Isui sanda, melui ga ze, melui kandambe, anui peu Tingwang chu kelum da, zai pakenabe ge, anui tingna mui ze bambe ge, anui tingna tewba gai ra hang. Zai anui miramme bakang ge bambe gene, miramme bakang ge bam ta di ze, anui sui ning tew ze, anui heguang tew ze bam ra hang. Anui peu Tingwang ne pe na pe na kehungbe ze, anui Zeliangrongme dage mei ze pumsie ge mpat kai ze bambe, anui ne anui pau ku ze bambe, haipau Jadonang, benai, anui pui haipui Gaidinliu chu kelum de lei. Zai, pakechumbe ge, aige, ngkeune ze namai gu, tâ nrang ai ze bamme bau, Nianglo Longria, Heraka Rani Gaidinliu Women Society gu President, Vice President, zai pe kangge pe guâ kangguam ramme, zai namai gu program hang ziegene, speaker chang ze kuai ze bambe, anui gu ngkeune ngeutew ze bambe, anui gu mikinapeu, azang Nampeilungbe, Neume Longma, pa ze, Heraka Longria gu, Kelungki hangkia, Zeliangrong Heraka Association Assam, zai, aige nteumena zi kuang chang kam laka, pesuitew ze aige stage ge wang ai ze bamme, anui gu Longria aige Puinungba gu advisor tew ze bamme, zai petâ peram peram gu pengeu tew ze bam bau, ai stage ge bam bau lei, nu du du, anui zi kuang chang sang lak lum lu se du, sam kecheîne sa besuage, ningnui pi mak kangge du ze kekeu ze kelum de lei. Zai, a medaibe ge, aige namai gu, helim heleu kam lungbe bang hanggene, kelua lua gene, pui, mipui kezei, mipaîme kezei, minaime kezei, zai mikanghiame, mikina ketewme, mpeumi lam gene du mipeume, mipaume, zai mikanghia ketewme, mikina kezeime, aige nteumena, haimena chîng ze na ze sa mak ge, tâ kanrang mau ne nrang ai ze nangnui du, kuai bibe luigume ze, ningnui tâ ngeu sau, zai, nangnui zei bam sau ze, pa tingna du nchâ ze, zai, miki rasi du hung, mipeu Tingwang du hung ze, perasam king ra, peleu petuai, anui namai ge, pela ne ma leu se du kesang da bam ge, nangnui nchâ ze wangme, nteumena suabe du, a lampi ne nangnui su du kelum de lei. Misui kesang da, namai i ne gui makbe, zai nnum makbe gene, anei ram hangrum puiname ne, mâ ningchi ze pe pung luaibe peireige du, ngkeune, penui ne namai gu, tâ duage, i ne nnum tew makbe, gui makbe ge, ning dau lakbe ge, penui ne, award ze kela pei bibe ziegene du, i a sui sang da, i ne a sui bam lu su du, i mâ sang ngam lak ku da, pau nangnui, penui keluame ne ngeu tew pei gaibe ze, i sang ngam lak bam lu su du, namai gene, pe pi bang tew ze chonai nenai, mâ kibe sang ngam ra hangge, pe ra ne ngnam ma da, zai pei ai di ze bamme pau, peireige du ne ram, paileu mbau, paihangbe peireige du, pei mipeu Tingwang ne, penui tâ kibe tew ngam le ra, penui lungning tewpui lu ra, pei anui peu Tingwang ne ngua dai ze ki ngnam mai lau ze, a lampi gene penui hang du kie ze kelum gai da. Misui kesang da, namai kai ge kekime ne, ziemmena wangting ai ze bamme ruage, i du, cheu ze bang a sa ta bam da lu lei ze, sa chi ze sa kau mak ka, i du a hangge lei pa helibe chang ze, sai da kechunung ka penui ne, kacheîne a gu, i dai gume tâtew wang mei kacheube ram lei a saibe luage, nangnui chî la lau da, leusi chime ram a, penui sa ram kikua ne ki ai da, zai pelane i ne rangwang kam dai chi la ka leu se du, ketewbi ne ngkau gene bang ta mei kacheube ze, pe kie za kenung ka sa tau ai da leu su, zi kua ne sang ai chang ai da da, aiti ga ze anui i nang kane penui kecheîne chi Zeliangrong Heraka Youth and Cultural Organization gu de i ne tapung ma ka leu se du, i ne leadership lu ra hangge part lu chu ai ze ketei chube pikim za chipau Heka Longria ge education tour ZSYCO gu wangbe gene 1996 kum gene i apau Heka Longria gene tat rua ze bambe gene aigume leadership gu quality a dage lu taube ngaube ze a suibe ZSYCO hangge haimena ba keu ai lau sebe anui da kei lei. Chiziegene ZSYCO gu chipau ting ge leader tew ze bam ram ne anui du education tour tat ra hangge kuai ze bam luage anui tat ta chigene anui, i du a pi kim kim chu gai ze bamme lui ze, tat hang ze chuna ria tat changbe anui du salia da kane, pa kakge sa tap kai dei ze, ai bang sa ra hangge ngaube ze, 2008, tarik 1 gene chu ze tarik 7 kechangbe, UP ge, Chitrakoot kacheube gene, ram hebang kacheube i ne langsena ne kangking da, ze chi ram hebang king aibe ge zene, a dage mâ kibe i ne deîtew gai lube, pei a zatme dage du, aigumbe Ranipui gu hebang kibe, satat ze naipui sam, naipui leu, Hera ne pei dibe leu ze, i du gume satat gu lei kacheube ze, i ne study tewchu ze, kiachu ze, peuchu ze, research tewchu ze, bambe ge, peu lu ze 2015 kum ge i sara kacheu da leuse du, anui gu communication gap tibe ziegene, anui kekat dage mâ sap gu, samzai ramme, pezai ramme tat wangchang makbe ziegene i tatchu mak bam da. Keleusu Hera ne nggiabe ze, 2017 kum, kum changna ze kereu sena, ngkai seruk mai wang lu ze anui ngkai sena, ngkai sat, ngkai sekui, ai nepui ki a pau bam sing gene i sachu da, zai ai sachu aibe ze, ngkeune ze, anai pui ki a giang rung ki, anui hangge hingdi nri patbe pui ki, zai anui Zeliangrongme kedeirei ge heguang tew zai du, aigene heguang tei nsap ze bam rabe ki ze, chuna riâ changbe anai pui ki mui ze bamme ziegene, anui ne mâ ta kibe tew wang lak bam leuse du, peize Hera zie tei ze bamme bau, anui Zeliangrong hangge hechua hegî kelum ze penui ta bam sau ze, tingsi tingchî lie ze bamme bau a, pei nzei herei mâ ku lei ze, hebang saibe gene, penui lungwangchangbe, penui samsai dube, ge penui kela kibe, penui ngking a lube, pemi men tew mak leuse du, nai mipui ki ge kangkat ningnui ne ningnui sui i lei ze na, anai pui ki hangge, Ranipui zi zai Tingwang zi ne pei lau ze, pei aibe gene anai pui ki tei nsap le ra, aipau ma ning gene, lungbe bang ze tewchu da, tewchu da, sachu da, zai, chirinne mak ze pakenabe ge, aize anui Zeliangrong Heraka, Heraka, Heraka sa la da kane, Heraka kacheube ze, ngkau du rang ku mei, ze anui ze ndaigume ku ziemmena chang ra ku mei, kacheube ramme ze, anai pui ne rangdiak ramme ze, kikime ne anui chî mak ze bam da, cheube ziegene i chî kam lei cheu ma, kagene, i chîbe ki za, i ne zatme dage nzi gai nei lei ze, anai ram hangrum ge wang ze, i neiwai da, neiwaibe chai si ze anai ram hangrum puiname ne, lun tei gai beibe ziegene, pepi bang tew ze anai ram gene sap luigum ze, chuna riâ changbe sa tat bam da. Pau luigum ze naka anui tâtewbe ge, Nagaland gene du, Manipur gene du, Assam gene du, nteumena ngking tat che lamui de lei. Chizene misui kesang, aize i ne sa bam lesu, i ne mak lei kacheube anui sua pau ai de lei, ai Tingwang gu rezie lei, i ne a ranchi ne, a machi ne, ai kia ku mak lei kagene, Tingwang ne kibe peibe gu, ningnui suage i ne chibe ki za, nzi ai de lei, chibe ze, i ne mak lei, Tingwang ne lei, chibe anui lu tei lau ze, anui da kie da. Daze misui kesang da nemai anui ne, aige tan rang ai ze bam leuse du, Tingwang ne, anui dage namse kamse bam di lei zena anui wangchang la bam de da kane, Hera Tingwang ka'nggiabe ziegene, peleu pelim pa ne, pera samsa ra hangge peting nai pui kibe anui dibe luigum ze ngua daibe ziegene, chuna anui ngking ra wangchang ze, pehî wangchang ze, chuna i sa tat kai ra la lau da, zai sa tat kai rabe suage, hebang ngking ra kacheube ge, katewbe ne ngking ra mei, ndaigum tak tew ngking ra mei kacheube ge ze, kecheîne i pe gu bang ramme sa chu makbe suage, ningnui suage, nemai ka aige mi kinam ramme kechime ram du misongga lamui, anui sua leisi chi kamime, zai ngkie lage sung keling ge zak ze, India ram tat lume ram du aige lamui da. Acheu ze bam leuse du, nemai hî hang, chuna hî sing hang ane, i ne ningnui suage, mâ ketei-teibe puipeu chang ze bamme ziegene, ningnui chî ze a peireige bam leuse du, chuna hî sing hang a ningnui student chang ze, kaketeibe mina poine chang ze, ngking ai ra zai, kechîngme ramme du misongga lamui, misone bangchime ramme, acheu ze bam leuse du, ningnui nteumena chuna ka pau gu hall ge wangme leina, keteina poine tew ze, haimena, heleu rau ze ngking a de lei kacheube, a lampi ne i kie lamui, chize ketewbe ne lau di ze nane, pe gu bang ze kecheîne salia ra da. Nda nting ge mâ chî ka'ndingbe peu du ze, pa mâ chî ka'ndingpeu ze kelaksia kau da, kai leuse du, kelaksia su pa rasam chî kamibe peu, hebang chî kamibe peu lei, chipaupeu du ze, heguangpeu ne, pechu rasam kibe, hebang kibe ketei ra hangge, kûwang ai chi lei. Kûwang ai ze bambe luage, heguangpeu za, pe bang hube ge ntau ai lu ze, mâ chî ka'ndingpeu du carpet ge kam lu ze ntau ai lu ze, ketei a hangge rang ai chi lei. Pa guangpeu dibe ziegene kuhu se ke pa ntau la da. Kane ketei rapeu ze carpet ge ntau di lei. Dage chi pa ze, langchum ne, bangkibe ketei hang da kagene, heguangpeu ze ki kat tu pa ze lu tei chi mak, pe dage sam ze kibe ri mai mak che lei. Dage guangpeu ne, ning ai lu ze, aza gau, mâ chi kandingpeu gau, nang â langchum ne achu mâ yibe ketei hang de lei. Kagene, I langchum ne mâ yibe nang ketei dibe, I lu tei chi makbe ze, daitewbe ne lau ze pa ne kaneu che lei. Dadege mâ chi kandingbe peu ne sa ze, heguangpeu gau, anai gu hetia ze ngkangme bam di, zai heli ze pe peireime bam di dega, ya hia pui lak kakesang lei, hia hang chang lak lei, kacheu che lei. Aize haimena ne chi di la lau da. Dega acheube dege heguangpeu zene, o, I ne heguangpeu tew bam le se du, nemai hi sing hang â ne, I kechei lilung tew ze, student chang ze I ne ngking ra kanang de lei be, chipaupeu kuâ zene chi seiwai lu dege, pau chai mai dezaine, carpet ge pa ne ntau a de lu ze, pe gu heguang bam rak ge, heguang, mâ chi kandingpeu du ze, teichu ai kedai se lei. Dane chi pa mâ keteichu aibe gene, pa mai ge ketei hiam mai dege, pa ngking tap kai mak ze, pelung kai ze student chang ze, ketei tewpeu du pi mi lu ze, ngking ai dega, mai ge ketei kam mai dege, pa mâ chi ze, herui ningching gu ze, chizam, chizam hang di che lei. Chigum ze ketei hang ai ga guangpeu ze chi da, chigene guangpeu chi ka mi che lei. Ziemmena ti ze, ti ze, kelai ze, heu ze, zai leisi chi ze, makaine, ne kau kau mi ze, penui heu ra kibe bam leu se du, kelaksia ze bam leu se du, mâ chi kandingbe kau mâ yibe ketei tewbe beluâ ga, chipau lua ga pa zu student chang ze ngking ra che lei ze, ngking ra kau lei kacheube heguangpeu ze lu tau lu che lei. Chipau ziegene, nemai chuna aige, mipaume ramme, mipuime ramme, aige mi kanghiatewme ramme, mi kiname ramme, aige rahangria lam mi kine lei ze, mâ chi kandingme ramme, leisi chi kamime ramme, misongga wang ai la lei kaleu se du, a lam pi gene apau gu hebang chai sui ze, nemai hi sing hang â, ningnui student chang ze, haimena, classroom gu transaction luigume ne, tatpat tatgutpat tew mak zai, ngking mi ze ngking a lei kacheube ze, ningnui dage student chang ze bam ra hangge, apau gu hebang ne, ningnui du rai ze kie da. Zai chipau luigum ze, hebang ngking lu ze, ziemmena kesang chang rabe nai changme rabe gu, hebang ze du kecheîne I salia dai lei. Ai du I sa ta bam da leu se du, ngking lume ne ngking bam ku mak ka kachibe wang dai, wang dai bam da ga, chipau ziegene I ai ze du chen chilia da. Na ka ningnui haimena aige hai su kie ze ziemmena lamui da, ziemmena bamme ruage, ya kehung kanre tew mak ge, haimena hangge I kibe ze sapat kai da I ne chibe riak ze. Zai sapat kaibe luage, ngking tap kai mak rabe hangge, zai ziemmena chang rabe hangge, ndamting chang mak tabe peu rasam ne sa nda de lei. Ndamting ge classroom ge pe gu bavu ne mâ kibe ketei ai beibe luage, haimena le ngking tew ze tei ze bam da kane, mina hangkat, pa ning kelam ai dibe peu ziemmena chang bam lei. Chipaupeu ze, peringting ge pe kangme ramme, ziemmena chang kam di kagene pa ziemmena chang mak bam che lei. Dadege, pechu ketei tewbe peu du ze, chipau wang di dadege pa kaneu ze lei. A gu bavu gau. Nang ne anui gu bavu chang ze mâ yibe kaketei da kagene, nang gu studentme ruage, nang â kehung kanre tew lei ze acheu rang ai che lei. Dadege, ya kehung kanre tewme lei. Haimena hangge nsamrapbe ya ketei gai de lei. Ndaigumbe tak kane kehung kanrebe tewbe nang ngaupat lau ze, pe gu bavu ne neu lu che lei. Dadege, pe gu student peu ne sa ze, pa lei chipau di gu da student lei ze. Azangpeu ne sa ze, a kangme ramme ziemmena chang kam di da, kagene, namai I hi tewpuibe chang ze, ziemmena chang mak bam ze, nang mâ ga chu ketei ai nsang makbe bam ta lak lei, kacheube sa che lei. Dage pe gu bavu ne kakai rabe hangge, chau lau, acheu zaine, pe sam ne kang mak ge, nang hechai ki gene, sara butu sena teiwang lau, ze rang ai che lei. Da sara butu sena teiwang aibe luage, pe gu bavu ne rang che lei. Chau, ai sara butu sena de nang sakchu ai du. Sak dezaine, nang ku gene ze ngkang mâ sakkeu su lau. Sak kai lu ze kepi tuâ dai, kepi tuâ dai bam lau ze, pe gu teacher ne rang che lei. Haiga teiwang lu ze sara butu sena sak kam mai da, sak kam mai da, kepi tuâ laube luigum de, kepi tuâ kam da. Haiga pe gu bavu ne neu du che lei. Chuna nang sak kam lu da butu sena ze. Aine meneu di mi meneu mak rei lau, rang ai lei kau. Dega pe gu student ne rang che lei. Babu gau, aiza nang achu neu dai rabe sam mak lei. I du nang kanapoine mak ka chipau da, nang du chipau da. Sak lau lu, kepi tuâne lau lu, daigum tak tew i meneu chi ra lau. Sak kai lu a lung mengkeu di za meneu sing gu da. Kane a lung keu mak di zai daigum i meneu ra lau, ze pe gu student peu ne cheu bi che lei. Aize nang mui gene i seu ai ra hangge, ai ti ga ze tei nggua bam de lei kacheu che lei. Chidi la lau wang ni bau ze heu. Na, na ka bang sai gu da i kibe ramme anui dage, i ni chibe sa pa kai gu da. Ningnui zene lu tei lu mak di za, ziemmena kesang chang lak di gu da. Chipau sarap sa kaibe ge, kepi tuâ dai, ai neng king a lu ya pa dai heu. Mi pum ai ge la da, mei zai pum a kane, nang ma ning a lungmang tat ti, ning lu keluame tat ti, herei lu tat ti di na, aige nang pum bam leu lei mâ chî ding lak lei seube, anui apau gu bang ne chi ke lei. Chiziegene apau pung ge wangbe luage, nang pum du la da, nang lungsui ze du, keta leine apau bang ge kai ra lei seube ze, nangnui dage apau rasam du chi, i ne chilia gai da. Chipau luigum ze apau hebang ge wangme leine, kelum ki reziegene bang kam a lei kacheube ze, tingmuî lei ze announcement tewpui tewpeu ne rang ai da. Haimna seu kam lau da heu. Kelum ki ga anui Tingwang du herengeu, hengeu tewbe ziegene, sam lei da ma, ngai lei ngai ma, zai kelum ki tat ra hangge, mipum ntia lu ze, nchi lu ze anui wang kau. Chigum ze mi mâ ning ze du anui ntia ra, mi mâ ning ze du mi lung ge kerai bam ze du, kelum ki ka'nchibe gu rezie luigum ze, aipau pung ge, ketiakbe, sakansiabe, hemimebe, tekum kategabe, kangngangbe, kacheube anui telung gene, lutuâ kam lu ze, kelum ki ka'nchibe, hera mâ kangge, zai ziemmena mâ kangge, anui wangchang ai lu ze, hena ka anui pengeu tew ze, kat kat ngeu tew ze, kat kat du anui hengeu pei herui ze, reine ze ka'nchibe bam ge kelum ki wang leibe gu rezie ze anui tei ra, ze hangleume zaine du, nzungneu lei, sineu lei du kelum ki ge ngeu tew ze rei tatbe luigum ze anui tei ra, nzungneu zu ba anui nzung selau si selau sa chi la kasui e, kane ka'nchibe, ka'ntiabe gene tat keu lei zebe, anui dage yai chi toi da. Zaine, aize, ai hena ka anui hebang king rabe suage, ketewbe ne anui hebang kangking mei kacheube ge, hebang king rabe suage anui lunghui nchi rabe gu, kat nangnui i ne peleu tew ai gu, haimna tewchi di lei na, haimna tew nsam wi da kane, haimna tewchi nsam lak lei da ga, i tew ai dezaine, nangnui lei ze kat kat hangge vibration tew ra hangge. Heleu tew rabe ze, i ne mpua kai ku da leu su mâ ti ta ga, chine rawaibe ze lupat kai lau ze i rang ai guang nui bau, ngking ai lu ze haimena, chipau lui luigum ze anui tat ra. Acheube ne i nui suage lokat pehî, hena ka gu subject kam da i ram lei ndu, chizane pehî tei kanteibe tew mak nui lungniu mak ze ngking ai ra da. He, apeu Tingwang kelum, apau haipau kelum lei. Apui rani nang chu kelum lei, lungkeu raide hebang rasam lu ra hang. Lungkeu raibe hebang rasam lu ra hang. Kelau dui ka'nchibe lungbe hebang geu ge mi hai zuwang lei. Lungkeu raibe hebang zene achu hui ka'nchibe i ngau le ra hang. I chau lau Tingwang i nang na lei. Apeu Tingwang nang chu kelum lei, herui ka'nchibe ze nang dage wang lei. Peranchibe herui Tingwang i nang na lei. Kehung ka'nggiabe deseibe herui i nang na lei. Lunchi lube herui kebabe herui. Kehung ka'nggiabe deseibe lunchibe hingde a heu ra chang lei. Deseibe heu ra kedeireine hangge i pei ’mbam lei. Hekênai ming ne kedeirei mahang ’mbi peipat ’mbam kum. A gu kebabe herui ’mbi Kedei kedeireime na hang I pei ’mbam lei. I tuâ ze a peu Tingwang nang chu kelum bam lei. Nang gu kehungbe deseibe peranchibe achu nang pei ’mbam ze. A lungzin ra bambe nang suage pau lu lungzeu ’nde lei. Peu Tingwang pie keu ’nggia lau nang chu I hung bam ra hang ze. Aize I ne, anui ne kabang geu ki ge gu zuwang kam da sui heu. Telau dui ka'nchibe lei, ka'nchibe lei ze anui bubun ra wangkia haimena ne tat che lak kam da kane. Telau dui sakaibe ne runne du anui pum ge ’nchi lak lei. Tewbi sei ga chi a dui sang dui da, perasam pe gu hebang, peleuki za pat ka mak ta ga, chipau ziegene, lungbe bang geuki kacheube ze, hena sa tat rabe ge, anui je hui ka'nchibe ngau le ra. Anui peu Tingwang zai haipau zu du nang, neipui ra ni dage, I ne cheu ze baudime hangge, ki ze kelum maibe, anui haimena, anui ’ndagene ’ngkeu se, Tingwang dagene ’ngkeu da, ’ndai ’ngtat dai ra se, Tingwang talame hang dai da. Chibe ziegene, anui wang dai rabe ’mpui ze du chi ra kanangbe ziegene, anui lunghui ka'nchibe ngau ra, anui lungge kakeraibe, anui chi ra, zai Hera dage, Tingwang gau, ya ne peranchibe herui lei, zai ya ka'nchibe herui lei, ya deseibe herui lei, ya kehung ka'nggiabe herui lei, ya deseibe herui lei, ya lunchibe herui lei ze, nang Hera mâ kangge pau ai di ze na, mâdau du nang zina du lun mak kat ta lak lei. Zai ya peranchibe herui lei di za, nang ringting ge nang mâtaibe tew ra hangge, nang ranchibe nang dage nang lu tau diu lei. Zai, ya deseibe herui lei ze nang sai di za, Hera mâ suage nang pau ai di za, kedeirei ge ning tew nang rei ga ze, ’ntew na ze ngua desei gu lei. Ya kehung ka'nggiabe herui lei ze, Hera mâ ge nang pau ai di za, kedeireime je kehung ka'nria tew mak ge, nang haimena du hung kam gu lei. Kacheube Hera dage anui kelum pau ai zaine, a hang tew neu mak ra pei lau, pei lau, pei lau, be runne anui kelum lum sui e, chumi chuma. Ha? Tew keneu tew mera mâ ge tew ra cheube ramme ki da kane, mi runne du mi chu tuai ra che lei, Hera mâ suage heu. I nang dagene wangkeube, ka'nchibe rui lei. Ka'nchibe rui lei cheube, herui na ba mak kau. Kagene, kahebabe ze tau ne tew ai se. Hemei ze pum nang i zene tew kau. Chiziegene, ka'nchibe herui lei ze nang Hera mâ ge pau ai di ze na, nang mâdau du hega kamabe pat dai ra ma, kangangbe ringting ge lung dai ra ma, nang zina du sa ka'nsiabe ringting ge lung dai ra ma. Kane, Tingwang pa hingde kibe, anui hangge peibe, Tingwang i ka'nsang ne, anui i ’nsang gu lei. Pau ziegene apau leu ze anui lungge remai ra, zai kedeireime hangge, anui heura dilangbe ’ngkau lau, kelaibe heura ne di kau ma, leisichibe heura ne di kau ma, zai kedeirei ge, peram pedei dibe ne, pe heura tew kum lei kane, pe heura dilangbe kacheube, deseibe heura, lunchibe heura, kehung ka'nggiabe heura ze dilang kau lei kacheu lei bang ne rang ze. Chine, hangkat hangkat tu mi lungge, apau heura ze, deseibe heura ze, apum gene i kedeireime hangge peipat te lei ze, nang vibration tew dane, ziemmena ze du, i kam du lei kacheu lei. Pau ziegene apau bang sai mak kesuage, anui lung gene kerai bam leine, tuâ kam ne ze, anui bang pung ge wang lu ze ka'nchibe telung ge lung ra, kat kat ze lunchi ra, hung ka'nggiabe bam ra hangge, aipau ze kachene i se lei da, lei pau luigum ze chuna, anui tingsang a lungpui hang leu, hena ka anui le tew da, haimena ne chi la lau gai e. Tingsang a lungpui hang gai ni the kacheube ze, peting keta lung ra hang i gu de lei, ze anai pui ne rang ku lei. ’Nruame kuâ pure ku dai ze. Tingsang a lungpui hang kacheu kau, tingsang ai lungpui hang cheu mak ke. Tingsang a lungpui hang, tingsang a lungpui hang gai ni the kacheu kau. Ting keta ring ra hangge i gu de lei, kacheu lei. Aipau ting keta kacheube ze ’ngkau lau. Hemei zai pum Tingwang dagene, wangkeu ze hemei zai pum ge lungkeu lu ze herui ’ngkeu da, zai nemai ringting ge anui ne tâ kibe tew lu ze, mai ringting runne mak ze, hemei zai pum sau ze, Tingwang kezui ge chang ra ba hangge du, i gu de lei, ze naipui ne, tingsang a lungpui hangge tew ai dibe ze, anui chi ra hangge, ai pepi bang kie ze anui chî mi ra. Ndaigum tak tew i ra lau da na ne, Namai ringting ge du nang kibe ngau gu kaheguangbe, nang lung lungzeu ne tewbe ngau ra, zai kechaibe mai kechangbe du, Tingwang kezui ge anui lungzeu ne tewbe ngau rabe mpui lei kacheu lei. Chipau gu ze ndaigum lau. Pe gu hebang ze na pa de lei. Hebang ne sikiam lei na chi la leu da, hebang gu pe mi hungbe, hebang sa rabe gu, hebang king rabe gu, pe gu ma, kawa greatness de, pe ki dibe, pe tau dibe rasam de, hebang ne sikiam ram ne chiu de lei. Daigum me ta kene hebang pe tau di mei kacheube ze. Dega ndan ting ge Atmadev kacheube peu, heguangpeu lei, Atmadev kacheube peu ze. Pa peringting ge pe na gabe kau. Kane pa kaheguang kau da. Pe na gabe ziegene pa peringting du ringai lak ti ze pa chai ra hangge ndamme zuapat de che lei. Zai zuapat kai ze bamme luage, mâ chi kanding kau, petai ge kahedau che lei. Chize hedau dege, pa ne hapui ze kie bi de che lei, hap kai bi de che lei, pe mâ suage, mâ chi kanding peu mâ suage. Hap kai bi dadege, ndaitewbe ze nang hap lau ze mâ chi kanding peu ne Atmadev ze neu de che lei. Dadege Atmadev ne rang lei. A ringting ge I heguang lamui lei, a dage a heu ra, mâ du gabe tew mak ge la kam lei kagene, a na gabe ziegene, ya a suisia ze, a ringting ringai lak ti ze, chai ra hangge nang ge zuamie lei ze pa ne pau de che lei. Dage mâ chi kanding peu ne rang ze, nang pau ge, luasena kedeirei ge nang lungkeu leu se du, nang telerit ge, nang na lungkeu ra hang, nang pau ge rawai me lei Tingwang ne ze rang ai che lei. Kagene, azang Atmadev ne, daigum mei se du, a na du ze I a ne ge kelaibe ngau nei lei. Daze a na hangge ngau lak lei di za, chuna nang suagene, a keringbe sawai ndu de lei ze acheu bibe ziegene, mâ chi kanding peu ne, acheu lei zaine, hera sam di daga, mâ chi pum ze tei lu lau nui. Nang ai mâ chi pum tei lu wang ze, ning nâu ze pei tei gai lau, dezaine, nang nâu ze mpung di gu lei, ne rang ai che lei, zaine nang na lungkeu gu lei. Kagene, acheu rabe suana, nang, I gum ze rasam chibe peu chang le lau. Dezaine nang lungzeu ne tewbe ngau lei. Nang na hangge nang pau ge kai mak kau daga, nang na lungkeube la leu zai ndu, nang na gabe ringting ge lungbe suan du, nang suisiabe ngau gu lei. Nang na hangge bambe leu se du. Daze nang na hangge lu nei se lau ze rang che lei. Kagene, pe na du ze ngau neibe ziegene, chi mâ chi pum peibe ze tei lu ze, pe ki lame wang de che lei. Wang lu ze pe nâu du pei da, pe nâu zi zene Danduli le da. Hega Danduli le zene, mâ chi tew ai ra ne, nang pung gu che lei, ne anai na hang ngau che lei, pe na zene, pe napeu zene, Atmadev ne rang ai bei daga, ya, mâ chi a tew da ra mak ka. Pe lung ge pe napeu suaga pau liam da kane, ai mâ chi tew lei na mpung ai ne I ngai lak tiu da. Mpung ai lei na I kekeu lak gu da. Hereu sang da. Mpung ai lei na mâ tew che lei I pa ngam lak gu da. Daga, ya, gu me chi ai tew dai ra mak ka. Danduli ne kacheu de che lei. Daga, pa mpuimi ze I mak kau da, pe na pa meiwangbe rezie chi mak ka, meiwang di za mi na tei ra cheu sui ni mpuimi a. Hereu leu lei keu sekui a mi bung ge mpung ra bau mi na. Katemi kua mak ka leu lei ze, Tingwang ne rezie pei da. Kane chipau peibe rezie lei pa pung ai la, hing daga, tew mak ze, chipau chipum ze, pe ki gu ketumpui du ze, pei ndi che lei. Daga ketumpui ne tew ga ketumpui ne mpung di da. Zai, pe ki napui ze mpung bam che lei, chipau ding ge Danduli ki napui ze. Daga, ana le, nang kampungbe ze, peting peria wangchang ze nang lungkeu zaine, a na hangge puaibe nui, aine a ki heu ra bam leine, ning hangge pei gu lei, cheu bi ze lei. Daga pe ki napui a kelak sia daga, ei lei ze hekai na, peting peria wangchang dege, pe na ze, lungkeu daga, teiwang ai na, tung abe ze nda mak se, pa ne lungkeube li tew ra ku da, Danduli le ze. Hega tung ra zaine I, a ki napui ne tang guai mak ka dau lak lei ze kûwang ai ne, nang ne tung ai bam lau ze. Pe sipui nai penai ne planning tew kam mai da. Hega peting peria wangchang ze, wang dege pa lungkeu lu ze pe sipui ba ga balai nda. Balai de dega kedei perim ne penui sui sang de da. Atmadev, pe na gabe peu, nemai â ne pe na lungkeu la che lei, a dega, haimena ne penui sui ze, pe ki ge, penui suibe gu helu tew de che lei. Dadege helu tewbe mai gim dege, pe ki tumpui ze du lungkeu dai di che lei. Ketumpui zene lungkeu dai dege, pe kumpie biak kale, pa telung za, ziemmena ze lungkeu lei cheu kau. Ketungpui ne lungkeu bi ga pe kumpie biak ta ze. Apau poine zu ze de lungkeu daibe ngau ge, ba, Atma de pe pau karegabe tak sa chi ta de lei. Ndanding a pe na ga bam da kane, pe nâu zu du pe na lungkeu la da. Zai, pe ki tumpui zene du, peranchibe, herui, ketumpui ne lungkeu ne, tumpui ne lungkeu ku sui e. Kane ketumpui ne lungkeu mak ge, ziemmena poine, herui ka'nchibe kau, peranchi rabe kau lungkeu da ga, pe ki ngeu dibe ze sa song sa bam di se lei. Kagene, chipau poine zi ntak kai ra mai, penai zi ntak kai ra mai ge, kedei peireige rasam chime ram nu lei kû wang ai da, kû wang aibe luage, ketumpui ne lungkeube za ziemmena pui ne teichi lak ta zeu ze, rasam chi kandingme ne, ngkeu ra hangge, penui ne, samia tew ai lu da, zai pe pui zene, danduli ze dene, ya, pe kinapui lungkeu du ze pe na heli tew ze pa ngkeu chu ra hangge, penui, sam ze tew kamaibe luigum ze ngkeu chu da, pe zi ntak dege, aya poine zi ze danduli le kinapui ne lungkeube zi ze dandukari. Aine, ketumpui ne lungkeu poine zi ze Gokarn ze ntak kai se lei. Naga Gokarn du za mâ chî mbau, sadhu santome cheu da rasam chi kamime ne teitat ti da, zai dandukari du za puine peu ne ngkeu chu da. Aigum ze ngkeu chu ai dege, dandukari za, pe pui peu kuâ peu makbe ringting ge pa lung da, zai, chîngchu de rahang pat ta dege, hega kahemabe ringting ge pa lung da ga, pe peu ne ngau lu ze, nda nting ge achu mâ chi kandingpeu ne rang ze, nang na gabe ringting ge nang lungbe suane du, nang na lungkeu zaine, nang aisua ring ai lak ku lei kacheube ze, a dage nemai deitau dei, a na ngau lu da kagene, pa mâ ga chibe, pe na kuâ mâ pe kuâ peu makbe, pe pui kuâ peu makbe ngau lu dege, ring ai lak ze pe peu a chai hangge tat dei chi lei nambe. Nage tat tige, Gokarn ze kahedau de che lei. A peu gau, nang nemai ndai tat ra lau ze kaneu de che lei. Neu ai dadege, ya ne, nang sipeu zai gume hekuâ peu makbe ringting ge lungbe ziegene, ya ring du ring ai lak ka ngam du ngam de lei, chine chai ra hangge zuapat de lei, cheu se lei. A peu gau, a sipeu ne hekuâ peu mak la lei du, ya la de ze lau, kacheu se lei. Kagene, nang bam leu su du, nang sipeu ringting ge, i ne ngau ai lak ti de lei. Chiziegene ya nemai chai ra hangge zuapat de lei, cheu se lei. Naga, tat ti da, pechâng ge pe pui du chai de da. Aiga pe pui ne peu chai da ga, chipau, dandukari zene, heleume ramme, penui lui la ku ramme, rahangme ram nu pam ro ku ziemmena, anai rehei runne mâ sui dei rei hang dane, hera ne i nai sia ba ndam samrap kai da ga, heleume, hang mengeu, pe napeu tew mak ge cheu dau dau lei nu pam ro ku ziemmena du pang, pe kang tew lu bam che lei, dandukari ze. Dega ngua bam bam dege, heleume ram ne lu nei neibe ramme, mâ ramme hega wang pei, mâ ga tew pei cheu bam da ga, heleume bau zene, ai dandukari ze anui kaningbe leine tew pei la da, tew peibe ze pe kiu heu ra ga di gu da, meramme gu mâ merua ramme hega wangbe ne, anui suige tew bam ze, market ka zangpeu ba ge du tui gu da ziemmena. Aine, a zangpeu du tui ne, chau ne ki se, kaine heleume bau ne ki zene pei da cheu da, kaga bau ze zang du tew che gu da ne, anui du tew reu dai da ga, ki lei. Apau dandukari du ze, anui ne tew che ne ke lei ze, heleume bau ne planning tew che lei. Naga, heleume bau zene dandukari du za tew che lu ze, tew ne ne tak tew ro bai na. Naga, pe kinapeu, Gokarn ze seu di che lei, pe sipeu dandukari chai di che lei, be seu de ga, pa ze kilung wang de che lei. Ziemmena chai a sui haimena mi ki lame wangbe se da, pie ra ngau ra hangge. Hega pa wang dege, pe ki ga sui puipeu le gai da. Ga, chigene, kura pa ta ga anui sa du che tew lia nang dai ze. Gei bam ge haibi ge kura tau tai da. Chigene, Gokarn ze wang dege, dandukari zene, mâ ndu lia che lei, anui lei zena chai diane, mâ ndu lia liabe la su he min, milung nei a chai keu diane. Ketew lei cheu la, min sim tew lia lei cheu mi. Kangkeu lei cheu sui anui kuâ ne. Pansim tewlia, mâkau tewlia, mâkau ga cheu ze, pe ki lungge mâ kelung lungme tak ram lei tewlia ze heu. Acheu bam dege, Gokarn ne, nang ze chau lau, aige nang lui du lia ma. Nang acheu ze achu nang sim tewlia bamme ze, chau mi ze nang rang ai lau ze, Gokarn ne neibi de che lei pe kinapeu ne. Acheu bi dege, i nang sipeu, Dandukari lei. Zai i a ringting ge i ne tâkesiabe tewbe ziegene, i ne anai puipeu kuapeu ai ma, zai heleumram ze ngua lu ze, kagabe ringting ge lung bam ziegene, aipau heleum bau zene achu tewchat lu, tew ne ne tak tewbe ge, a rui tat ka bam chî mak ze, i ningchu, nang ne ampui ze tei nzei ra hangge, na ka ningchu i kandu lei ze, pe sipeu Dandukari ne gume salia bi se lei. Nang sipeu du hung lei di ze na, a herui keringbe hangge, nang mâ ga pampui ze peu ai lau kacheu che lei. Daga pe kinapeu Gokarn ze, hera leisibe ramme kellum ze, hetuai tew ze, tew tesang da kane, pe sipeu herui ze keringbe ngau mak de lei. Kagene, pa ne hang ze naimik Rawang chu neu che lei. Naimik Rawang du neu ai dege, daigum metak gene a sipeu, pa herui, kesiabe herui ge bamme ze, keringbe herui ge, nguapat kai le ra lau, chipau mpui ze, nang ne rang ai lau, ze kaneube luage, tingnaimik Rawang ne rang le che lei. Bangla wang na, hang medai ne, wangkeu ze pei hebang sa gai lau. Tingwang hebang saibe gene, pa herui keringbe ngau gu lei, kacheube ze, naimik Rawang ne rang ze che lei. Chipau luigum ze, wangkeu ze kedeirei ge, Bangla wang na hang medai. Chiangka i saliabe su zim zi mak ka ga, anui rama chiu chi chang mak ku da kane, pe zi ze, acheu rau ai lamui, Shastra gene rau aibe ze, pe zi i du ku wang chi ta da, Bangla wang na zi hang medai bau zi ze, Sanat Kumar kacheube lamui, pe zi ram ge heu. I du pelane ngka dage record ga da tewbe se ga, i aige pelane na ki gu tingzeime gu bangsa mak ka, ranipui gu bangsabe ziegene, pe zi ram ai record tew lu mak ka, Sanat Kumar, Sanatan kacheube ramme lamui penui na zi hang medai zi. Chi mbau ne ngkeu ze bangsa che lei. Langsena ne bangsa ge, chi herui siapeu za, nria pum sena, set sena lungge pa bam che lei. Pe sie che de heu, pe sie sena ge. Pe sie sena ge bamme ze, pa hebang sa chu mai, dege ngking tap mak ge, ngkau chui ge hebang same bau ze, sa kami meibe ze, pa herui ringbe ngau neibe ziegene, pa zi ngking tap kai mak, ngai du ngai mak kangking na ga, mai kat sa mui ntew ai dege, sie kat kang kakpup. Pau chai mai lang na mai sai dege sie kat kakpup cheu ze, langsena ne, hebang sa chang ai dega, pe sie ze ngkak petak, pelane ngkak pa gam sak ai ge, herui, peranchibe, kebabe, dibia rup cheu da, Hindi kuane Shastra ne sa dega, kebabe Tingwang gumbe, pa herui ze nria pum ne ngkak petak ze, pe kinapeu suage sap kai de che lei. Naga, kedei pereime lei ze wang kangking da kagene, Dandukari hang runne herui keringbe ngau lei. Katewbi ne lau ga, kedeirei mâ cheu ze bang sau lei bi zene wang zang le, i a rui keringbe ngau le ra. Mak kaine, i kesiabe mpui gene achu keringbe ri pa kai ra cheube ze, penui dage pe kie ga da ga, penui a ngking kelam piang bam ziegene, kedeireime wang kangking ma hangge keringbe ngau lak ta se lei. Kagene, Dandukari herui siabe peu, ki kat tu ngking tap mak ge, kangkingpeu du ze herui ka'nchibe ge, ngau zu pa kai bi se lei. Pau ziegene, Gokarn suage, azang Dandukari ne sa ze, Gokarn gau, kedeirei rehei lung tâne, pe mei ze pum gene chu ze, herui keringbe hangge, pe bang sa ta bam lau ze, Dandukari ne, pe kina Gokarn suage sai lu ze, pa tinggîmme, Tingwang talame, Tingwang kezui ge bam ra hangge, pe kinapeu du tuai lu ze tat ti che lei. Chipau ziegene, namai ringting ge, anui nang i du bang sa me su i nchi de lei cheu ma. Kane pera sam sa lu, anui ringting ge du, mei ze pum sie ge du, anui kibe ringting ge lung ra, zai chaikebe mai, herui ge du, anui kibe herui, Tingwang dage wangchang le ra, pa kezui ge bam le ra hangge, anui Raguang dam tuang gene tew ze, Raguang kai hau bang kai mai rui, ringsan guang tu hang e ze, anui Raguang dam tuang ge leu tew la sui he. Ngga anui Tingwang ki ge keu dime leine, ring ta guang tui bang de lei, kacheu ze anui leu ge tui da. Chigum ze anui herui chai mak ge kezi pum chang ai mak ge, ring tâne Tingwang kezui ge, anui kaheguangbe ngau le ra, zai chipau kaheguangbe ngau le ra hangge, chuna mei zai pum ne, keringbe hang benai, kechaibe herui hangge du, anui ne tâtew kanang lei, kacheube ziegene, hebang hang king ra lei, kacheu lei. Ai bang king a be gu, pe pi bang ze anui sua salia da. Katewbi ne bang la, ngkau la, bang ze kacheu da sui e. Ega hebang a ningchu hui ka'nchibe, mpui lei, kacheube ze. Chine lungbe bang kacheube, keringbe mpui lei, ze anui sa tat bam da, ngking lum ra ma chiu da. Zai apau ringting ge anui lungbe ge ze, ringbe ti hang du da, chaibe hang du da, ze naka rui sia peu rasam sai da, apau luigum ze, i na nangnui suage sa ra du, sa hing mak ze sabe ze, ’ngkau zie ne lau, dena, chunung ka anui ne, heleu tewbe luage, apau ra guang pengkau rai na, mai ta ai ping mak ge. Tew di ba haimna, ngau la lau gai he. Heleu buk ze tingsang a lungpui ang leu ze haimna kuakpat pi kam lua, i tew da ne chi pe ki ram leng nui lei chi gu parim ba le ze he. Dega apeu Tingwang ziegene, mi chu du i hing mak lei, kacheu le ne pui ne. Tewbi se ga rasam sa da ga, rasam za sia ku mak ka ga, Tingwang zi ziegene hing mak lei, ze ne pui ne. Rang aibe luigum ze, i zu du namai ka, Tingwang ziegene, i ne chibe ze, i ne ne tew sa mak ta ga, hingme tew mak ze nangnui sua sai de lei, kacheube ze, chuna nangnui sua apau leu kie ne, saki tew ze sa liai da. Kedei peirei ne i lei sia lei sa ze bam gu, sabe za pe sie di kau da, kage leu se du, i hing mak ze. Namai ka, kedei peirei ne, lulupui a rasam e, ranipui ringting, aigum tew mak kai lu e, pa aigum tew ze, kedeirei ga, kime ne tuam ne lei pui lamui, anui gume siam ne lei pui lamui. Siabe chiang du, i ne hing mak ze sau ze, ’ngkau kie gene lau na, aize anui chi ra da, apau ra guang pengkau rai na, mai ta ai ping mak ge. Apeu Tingwang ziegene, mi chu du i hing mak lei, kacheube ze, i ka'nzeibe sa da dege, siapeu sa ma, a hangge mâ ring rabe sa ku ma, a hangge lap rabe i sa ku ma, kedeireime ’ngking lu ze, mâ kibe tew ra hangge sabe ziegene, i sa hing mak lei, kacheube ze, apau leu kie ne, saki tew lei be nangnui sua chi liai da. Apau luigum ze, anui ringting ge, kaheguangbe ngau ra di zena, anui raitube ge, nei ze nnum ra nang gu. Keneibe peu ze peranchi mak di zena, kaningchingbe du ngau ra ma. Zai kaningchingbe ga di zena, kaheguangbe ngau ra ma, lungzeu ne tewbe ngau ra ma. Aipau hangge du, pe gu hebang bam ze nangnui suage duine ze sa tap kai gu. ’Nda ding ge neibe pui, kacheube pui, bhakti, Hindi kua gene, azangpui ze, pe na hangna du ngua lu tat ru bam che lei. Sa tap, sa tap, sa gu plan e sa na sa kam la gu da. Kane azangpui ze chepai di gu da, pe na kena du chepau di gu da. Nge, Hera du lungkeu bam ge tat kaibe luage, bhakti le, chibe keneibe pui ane, heleu lu chu dai di se lei. Kagene pe na kena ze, pe tam pu, pe mui mai pu, pe geukeube ngau lu dege, pe sui sia bam che lei. Dage pa ne hap che lei. Ana ya leu lu chu dai lu da kane, ana kena ze ndaigum tak kane, rahang lu chu dai ra lau kachibe pa kaningbe luage. Pa ze du hebang sai kedai che lei, kuai kedai che lei, sa tap sa tap sa da, pra samati kesang gu ram daga. Daga chi hebang sai kedaibe gene, pe na kaningchingbe peu ze kaheguangpeu cheu da. Pe na pe pui zi zene bhakti, keneibe pui, peranchibe pui, pe na zi zene gyan, gyan kachibe kaningchingbe, zai vairagya, chibe ze lungzeu ne tewbe peu penui zi ze. Ega pe pui keneibe pui peranchibe gene, pe na kaningchingbe peu benai lungzeu ne ze du, rahang lu chu dai ra ngau lu che lei. Chigum ze, danai zinai ringting ge, nang i, mâ chî makbe ringting ge bam leu se du, namai ka, nang ne i ne, keneibe ge peranchi di zena, azangme rahang heleu chu dai lube gum ze, anui du anui sui kanthabe ge, anui du ripat kai dai gu lei, kacheube ze, anui chi ra chine, keneibe gu peranchi a nang lei. Hera zeu heu ra hang, Hera ze anui tuâ ze kellum ra, kelaibe ne mak lei, peheu ra ne mak lei. Kane, ning lungkibe, zai ning gu keneibe peranchibe ne, Hera zua dau gu lei, kacheube ze anui chi ke lei. Chine pau rasam luigum ze, anui mi lungge keneibe peranchi lau, chibe ze, i nangnui dage kie da. Apau luigum ze anui namai, tâtew hang ze bambe luage, kedei peirei ne lei, i lei sia lei de sa bam gu lei, kane, anai pui ne, peleu tewbe ze. Kedeirei ga, leader tewme peireige, zai mâ kibe tewbe peireige, tingchu du tuâ gu, heching du keliapat gu, sam du kai gu, ’nru du ’nru gu, sa ’nsia bam gu lei. Ziemmena tiakbe ne, pe ta pe ngeu tew da gai. Kagene, tiak ze, sa ’nsia ze, ’nru ze, bambi leu lei ze, Hera Tingwang ne ngau ai lak kau mak ta ga. Chipau puipeu du ze, sa ’nsia ze bam bau du du, chang dai lak lei, kacheu ze, anai pui ne leu tew kau. Daze nangnui haimena, ’ngking ai lu ze, Nangnui lung wangchang lau mei, wangchang mak lau mei lu lei, peleu kie zai gume, Heraka leu ge bam lei kacheube chi ra hang ziegene, nteu na du tew reu lu su du, sap chu kam mai lu ze, anui peleu tew ai ra hangge, heleu kie zene, chiriu pa na, tingbang keu a, hang ta ze, mesai suna lung mei, nrau mei rui kaduan suai pau leu tew da, pelim ze dai kat ke lamui, zai, hymn number ze, 104. Heleu bu kachiu gene i rui da. Dai kat ke lamui pelim. Hesum pung ba leu rau ze pung a da, rangeu tew ndi ze, anui leu tew a da. Leu, ruak mengeu tew nui, leu tew ma ze, ke tew chui du mesum pung bau. Misui sang da, anui haimna heruage wang dega, apau leu lei da tew ze la da kagene, ’ngkau hang tew ku mei kacheube lei ze, anui chî mak ta, chine nang ka i sa ’nduai da, chiriu pa nai tingbang ku de tewbe za, anui kedei peireige, leader tewme peireige, tingkai, hingbang kehube peireige, dilangbe peireige, tingkai wang tau rai gum ze, leaderme peireige samungbe zai, mata kibe tewme peireige samung lei kacheube gu, naipui ne leu tew ku da, chidane apau leu gumbe, Anui tew ta ze bamme du pa rimba chî makbe ziegene, peichi wangchang mi lu ra hangge ai sa nduai da. Daze mi ringting ge, namai mi kiname ringting ge lei ze nangnui chunai nanai, pe ze puipeu ge besuitewpuipeu chang gu, kelua ge besuitewpuipeu chang gu, chige hangke hangke ne mâ sa nsia ze, mi peireige sam kai bam leu se du, luai lang mak ge, mi rai ti ze mâtâtew ra lei. Ziemmena ketiakbe ne petâ pengeu tew bam da ga, acheu bam leu se du, Hera ne, nang chu achu ndamai nibe za, ziemmena na sa kau lak lei kacheube ze, chang dai lak lei cheube ne pui ne rang ai bu lei gum ze, anui ringting ge anui ziemmena lung abe si ge du cheu lung ra, zai hena anui Herakame si hangge, Herakame du dei pereime ne, Herakame ne ngkau tew wang ra lau, Herakame nung Hera du chî makbe kau, lungtua makbe kau, kedeireige mi langbe kau, mi kau ne Heraka tew bam dei cheu dei kane, chibe ramme acheu sa bam leu se du, Hera ne ngau ai lak kau mak ta, hingdi keringbe anui hangge, Tingwang ne pei ni kau da ga, anui ne ngam sing gu lei kacheube ze, anui chî ra, zai, anai pui ne rang ai dibe ze, anui ne, mi machi ne, mi ranchi ne, aize pungpat kau mak ka, Heraka si ze, Tingwang ne ka'nchi si pei da ga, mâ kibe ngam rabe za, rai ni ga dui la bam gu, hereu li bam gu, ne pui ne rang da, aname gau heguang tew nei ma, hereu rai la lei kacheube ze. Chidane anui na ka hereu li ra rei da, meramme ne anui du, nta kau lei, sia kau lei, Heraka tewbe ngkau hang ne tew lau, mâ pe mi ga kau lei, kacheube la lei kane, ningnui nteumena ne Kuangman rasam chi kam dei, sorry, Amang rasam, he. Amang rasam na seu kam de guai. Da Amang ze kanggiam da, chigum ze anui ne ngam gu lei, cheube ze anui chi a de lei. Amang kanggiampeu tew lu ze, pa be zau lu peu chang lu gum ze, Herakame gum chang lei ze ne pui ne, keriu zai di leu ge tew gu da. Amang kai hau zau lu mai, wang lun de ze, mai na wang ngam mo ze. Tewbe na tew chi la lau guai. Tew chi mi tew chi mak se keriu zai di. Chî makme kechu ba ketuai ne pin che, lo ke ka. Masang ga da. Chine keriu zai di tew chi a lei, Heraka ma, peleu chî mak, panda chî mak tina, Heraka tewbe pe gu chi a mak ka sui e. Hega, Amang kai hau zau lu tu kiu keta nu wang ngam mai ze. Amang zau lu me ne, ziemmena ramme ka kau nrui sang lei, ai, da wang lei chibe, Amang rasam peu nui. Mai Amang rasam gu i pe rasam sa kam lak dai gene. Chibe ziegene, Amang rasam ze anui peu lei chibe anui sua sai da. Aine kedeireige, chunai ne nai, mi kiname lungleime hang, ringting ge, mâ ibe tewpat mai anui du, tew ze bam le su du, Kuangma le gum lung lau, kacheube i ra nui. Kuangma rasam peu ra, no te tew lang nui. Mâ ngking lu ze ngkau samsa meibe pela ne, chi kam la ku kane, Amang rasam peu ra, Kuangma rasam peu ra. Apuai Kuangma ne rasam lei kacheube ge, pui du ne wai, pau du ne ne, pe gu bang ze, chingme ramme sa liau da. Hega Kuangma ne lei ze, ngame peu hangkat ta. Pe pui dei le ne, pechu kapelangbi le gau, Kuangma ze tew ne lau, ze rau lun tak kai da lu lei ze, Tingwang ki ne chi dai lu ze, kapelangbi le gau, Kuangma nâu tew lau, rau kede gai dai ni sui. Chigum ze, mi ringting ge mi chu tew nsia bam le du, Hera ne ngau ai lang mak tina, ziemmena siam na, tew nsia kau lak lei, dei le ringting ge anui lung ra mak lei, chibe, anui chi ra, dei lap lung siak pui da sui e. Hega dei le tew nei mi ne Kuangma tew nei ze. Chidane perasam ze anui peu ra, chibe, anui chi a da i ne mai sa kam lak ka. Chine hebang kacheube za, mi ki hebang peu rang ziene ai sa de lei. I ne pela ne ngka sa de mak leu su du, anui chi ra lei, chibe ze. Dane anui Zeliangrongme, kibe tew ngam ra hangge, pipi bang ane chu ra, nemai hangke hangke, ne mâ sai ne, topic kedibe, mâ hube anui sa ga anui ze chi ta di di sui. Na ga ne pui ne ra kau, kebi kau rai, kebi kau rai gai tau ni tei, tingsang gai ngan hang. Tingsang lung pui nu ga anui tew sui e. Nga, pepi bang gene, i chu gu de lei, peting keta i ra hangge, kacheu kau, chiza hebang lu rang ku sui. Hebang chî mak na ting keta ring ra bang anui i chi la kau. Leusi chi lu su, hebang chî mak ka pa nsuk ki tiam keu dei gu. Kangangpeu za. Hebang chî di za ngang a mak ka sui. Hera gu zie ne lung da gang. Pau ziegene aige, pepi bang gene i chu gu de lei, peting keta i ra hang kacheube ze. Ringbe ting hang du, chai di mai hang du i lei cheu kau. Chine hebang pi bang ge pau leu tewbe ze. Anui chi ra ne pui gu bang sa dang ka. Pau leu gum ze, keneibe ge pranchi ze, anui ringting ge, lungzeu ne tewbe ngau ra hangge, pepi bang gene, anui ringting ze i a nang lei, sebe, anui chi ra. Pe mâ hing tering mak ka, ncha bang lei, pe pua di bam leu lei, tingkai gu bang ane ndaigum ta se. Ngkau bang puak chi lang se. Tingcha bang puak chi ba, na chi kam lau gua. He. Cheu mak me. Ne ra hang rung kua tew mak ke, cheu mak me. Hega tingcha bang za, pe ma hing tering mak sui. Pe puâ di chang da chigum de, leisi chime, kelaime, Hera ne pei lau lei kane, pe gu hebang chî mi lu mak ti za, mi ma hing tering mak tige, anui ’mpuak dau dai de. ’Mpuak keu ze chai di du rang ku mak sui. Nipi ze anui sam ’ntip chi lak ge, anui ze ngai a chang di di sui he. Chidane anui ma hing kateringme ngau le ra hangge, keneibe peranchi ze, anui pui gu bang ze chî mi a lei, chibe anui chi a da. Chine keneibe pui, neigum tak tew lung lau, keneibe peu ’ndam tak tew lu lau, keneibe pui ne sa lei. Ya nang rasam nei ze, ningchu kakellumme ze, Tingwang gau, achua, pi keu ai su lau, nang ne achu pi keu lei na, a zi di ze i sung sai ne, i ngang ai du daseu. Zai i ne rasam pau ra ze, zai i ne nang dage kie ze bam leu su du, nang a pei ai su lau, nang ne pei gai di za, ya hi tewpui chang daseu, ze keneibe pui ne gum sa lei. Pau ziegene, anui hi tewpui chang ai mak kei, ning lung gene keneibe za, nang mâ ta ibe tew rabe hangge, nang peipat kai dibe za, keneibe gene peipat lei kacheube chi lu ze, ngau dei rabe ngin su lau. Nang ngau dei ra ngin lu tâtew zi na, keneibe gene tâtew mak ke, hi tew ku lei, labour chang ku lei. Chine labour chang su lau, nang Hera Tingwang dage, neibe peu, neibe pui chang ze, kangâ puipeu chang lau, kacheube, English wa na kasalia de lei. Aipau namai lungbe bang sa ze bambe luage du, i kau lei, hebang a keringbe kau lei, ze ’ngking lu lau ze saibe leu su du, pe lung sia ma, ’ngking ai lak ma, pa hang de lei, kacheube ze. Pe mikdui ne kie bam gu lei, kacheube ze, tingsang a lungpuiang ne rai de lei. Kalungsi na ning pa mai kiu, mikdui rui gai hang e. Nsang a lungpuiang leu pi bang e rai lau gu e. Dane aigum ze, sa ai bibe ’ngking ai lakme ze, peringting hang de lei. I ramme se ra ba nang ba ga la de. Ibe za peipat kai lei. Lu tei lume ze pang de lei. Lu ai lakme ze pang de lei. Chidane chuna ai ge lei ze, ’ngkei pa kepa gum la da, lu tei chi lume ze pang da, lu tei chi mak lei pang da. I na lu him chang lau za ya pressure a tew mak chiu da. Chidane aize anui chi da. Zai ketewbi ne sa lau na, kebi khauring katuan hau thai kum ma, damsuak lau ma ge, ze, tingsang lungpiang a nung ka anui tew sui e. Pe pî bang ge ring, pe tun ge chai gum ze, Tingwang ne anui je ’ndamtui e mi lei, kacheu kau. ’Ngkau ’ndamtui e ma lau. Ringbe, anui name zai pum ne Tingwang talame keu dai ra hangge, Hera Tingwang ’ndamai mi ’ndamai mak se. ’Ndamai mak sui heu. Anui rui ze Tingwang dagene ’ngkeu da, mei zai pum ge ’ngkeu da, zai mei zai pum a ring ze Tingwang talame lim hang dai mak ge, mai ke ka zai pum a sau dai sui. ’Ndamai la lei kane, anui ringting ze Tingwang talame mei zai pum ne, zuatat rai ra, ’ndamtui e mi lei, ze naipui ne rai dei. Anui pî bang ge na kaleu lei ngau lau sui e. Daga, peleu dum teset kane rangbe ze. Kebi khauring katuan, katuan de kebi, tewbe ze pe pî bang ge ring. Katuan cheu ze pe tun, kacheu kau, hingbang lei ze, pe pî bang ge ring, pe tun me chaibe anui lei ngau lau gai. Ngau mi ngau ma lau hingbang ge. Chigum ze, anui ringting hang du Hera gume, ’ndamtui e mi lei, kacheu kau. Chipau ziegene, mei ze pum sau ze, anui Tingwang talame tat dai ra hanggene, hebang king ra lei, kacheube ze anui chi ra, herui ze mei pum ge wangkeube ze, ring bam ra ’ndamtui mi lei, mai kat kane mei ze pum du sau ze zuatat dai u lei, chipau ziegene, nang ze chau lau, kacheube anui chi a lei. Nang ze chau se. Ziemna. Herui. Ia, herui lei. Tew lei chua ze. Ia, herui lei, chua kau e. Tewbi ne sei ga Tingwang dagene anui herui ’ngkeu ziegene, anui ’ngka ring sui. Mei ze pum a i ne namai, a ziegene a rang le sam leu lei ya, chai keu di mai da na pau mei ze pum a kedei ge hui e gu sui he. Kane a herui a ma u pe zi zu la ku mak kau, pa ra ta lam chang dai da. Cheu mi cheu mak se. Cheu la lau gu he. Chipau ziegene. Nang ze chau lau, zai nang kau ne ’ngkeu lau, zai nang dai ’ntat da lau. Kacheube ge ze, i ze Tingwang dagene wangkeu lei mei zai pum ge, zai i hang dai ra lei Tingwang dage. He. Dane anui tat dai rabe ’mpui ze, anui michun chat chi mi ra. Chine anui kedeirei lungkeube ge, ya herui lei, zai herui a, Tingwang dage zuatat dai rabe ziegene, ringbe ting gene, anui tâtew ibe tew lei. Kacheube ze anui chî mi ra. Hera du kelum, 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 kelum bam leu lei ze, aia mi tâtew sia di na, Hera dage kakellum la chang la lei cheu kau. Tewbi se ga, mi kakellumme ne di kau mak lei kane, mi tâtew ne di kau lei cheu kau. Zai lungkeube ne di kau mak lei kane, mi tâtew ne di kau lei. Namai mei ze pum a anui lei kelum ri sang la sui. Heu, kagene, herui keringbe ngau kang lei ba sa chi la kau kane, herui ringbe ngau ra hang a, mi tâtew yibe ne ngau lei kacheu lei. Chidane anui ringting ge, mi tâtew yibe hanggene, namai hebang sa de lei. Na, ana ne tâtew ku mi bra ma, sa pa gu dan chone lei sa gu, nana lei sa gu, aige mi pom ramme. Chidane sa, ndua ha da. Daze, anui kedeireige, mei ze pum ne, bam na tâtew rabe ze ngkau lau. Kat, herui si hangge tâtew nang gu, pakenabe ge anui tew ze sak ra hangge, mei ze pum ne du tâtew nang gu lei. Mei ze pum ne tâtew rabe ze du, anui, hemei ze pum ne tew ra sak ra keda rabe ta, ngau yibe ramme tew wang a kai dege, katekum ba pat ti ti sui, kategabe pat ti ti sui, pa mei pa mak se, pa da na, i ai du sa be mang kua, kepeu libe ting lei da na, ke ki lu le, rua keti chu dai da. Chize mei ze pum hang ne, rua ku sui, herui hang a chi rua ba i ku mak ka sui. I mi sia se? Sia sui he. Hega, herui ne luneibe za, peling tewbe lunei kau. Kechei luilung tewbe lunei kau. Peling ge tâtewbe lunei kau kane, chia ngai zing nu na, herui hang a. Ane, rasam masa kelum kelum lu, aya mi ba mi tie pa kai dai na, chi kelum lu gu ze katiri, tu dai na ni, polua gene ra ze. Dega, chipau ringting ge lung ai mak se, anui kibe ringting ge lung abe ziene rasam sa ku da anui ze. Aize anui chî mi rangge. Chine azai pum a, herui gu kelum ki lei, kacheu kau. Kau lei a? Hemei zai pum a, herui gu kelum ki lei, he. Ai kelum ki ge anui kelum a ta gane kelum ki chei lu, mâ perim sia lu ne anui kelum i mi kelum sia. Kelum sia de he. Kelum ki compound lei ting chi chak kai. Kelum ki lei tew me huang ai. Mâ perim ibe ntau gai. Mâ pa pelui ibe kai na. Nang a ra dage heube lei nang lung wangchang de heu gu sui e. Chigum ze, herui ze du, anui mei ze pum ne, nchi ai, anui mei ze pum ze ne, miruak di ai, hemei ze pum ne, lunchi ai, hemei ze pum ne, hungchi ai, hemei ze pum ne, dise i ai dazaine, herui ze lungzeu ne tewbe ngau lei. Tau lau mei tau mak lau mei nui hangge, kane i ne chibe tak ke he. Da kelum ki ge anui tatpe luigum da, hemei ze pum nang ne bam lau, hega ra ka, hema ra ka, ngang ra ka, ra ne peibe dege i ne tew ku lei chak kai ra ka. He, dina kelum ki kaheba di de chibe anui chi ra. China anui ze kelum a ne, gu kai ne kechi, gu kai anui le gu kai lak sui mâ perim ne nam se da, perim nam siabe ze anui lungge hegabe kamabe rimba da. Chidane herui bam temi mak lei. Chine kedeirei ta, ibe tew ra, meruak di ra. Mâ kecheîne sia lei i lei dame ramme anui kingking king me ra. Hera ta lamung la lei na, five sense control tew lau kacheube ze, rang ai sui. Five sense ze ngkau rang ku se. Ai du bang e sa ta bang ku da kau kau se. Mimik cheu, mikun, mimui, mineu, migei. Ai a nting ra lei kacheu kau ra ne. A lam wang nei lei na aipau nting chi lau, ai nting mak ka wang la lei cheu kau. Kane, hangsam ki pe na mau ze, anui lei da, ra lei ba tua za sara ga, tew la kane, mai ga, zang lei pui du ngua gai dai bi che, na, katiri, tu lei ne se. Chine migei lei nting lau kacheu kau. Anui na ka, mpau mpai ringting ge, anui ne, hai kia gai lu lei, leu la guai ching ramme. Himreu gai lu lei, kacheu ram lei pui la sui. Chipau ringting ge, anui lung ai dibe ramme ze, ibe tâtew ku mi sia ku lau. Sia sui he. Lui le anui a gume ringting ge, lung ai kamai ni sui ndang ka. Nega, zina sui se tew di na, na hangge kibe ngau ku me ngam ra ku lau. Ngau mak ka sui. Nega, hera ta lamung ra na, five sense control tew laube ge, hangleu tewbe ringting ge lung a ku me lei chebe. Aige, mi kiname lem ram du du, rahang ram du du i sa eu da. Seusia mak ra hangge ni kie nui. Rahang ram du, mpuimi du ngau me lei du, a pui kam, a sipui kam, a nai kam leibe, lu tau ra kau. Lu a mak kai lu ze, pe zi tew nei rang ne, hangleu tew. Chi tau me tau mak se rang ria du ngiame che lu ka. Tau mak ka, tew ta rang ge namai ne, teseu tew lu ba kepei ai lu. Hera ka tew na aize anui nting chi a nang sui he. Naga aize nting chi ma ra hang hangleu tew, mi lu a pui mak kai lu ze, tew nei ra bam de a leumpui sui sia de na. Leu mi peireige zina dem ni sui sia ne, nam ne mâ kibe ngau ku lau. Ai anui ning kei. Zene, mimi kena kedeirei gu ngau ibe lei da anui ngau sui he. Aize ngau rei da, ai du lu nei rei, aize ngau rei da, ai du lu nei rei, lu nei peu gene tekumbe dei da. Tekumbe mei kumbe mak se. Tekum pa da sui e. Mi ming ne ngau ma mi che mui tung di lei na, lu a bi he chi ma tew ngau da ne loi da tau da sui. Kale mi ming ngau da ga, i du gari lu nei rei. A ki gu du sofa seat nang rei, a ki building nang rei, chibe ramme pa sui. Pau ziegene ai keneibe ramme leine, mi mi gene ngaube ge lei ze, anui nting chi ra. Na hangge buibe ria ra ne peibe ge, anui misui ze ra du tua lei chibe anui chi ra kau. Kane lu nei ngkeu to to ne, mi chu lu nei lung si ne mui te de kam na. Chine bang e ne rang ku da, haimna sa chu leu tew ma lu su, i leu tew liabe ze haimna chi rang ge. Chine wang lau, ningnui hebang king lau, zene, ningnui pum ge kerai bam leine, mei ze pum ne, tâtew maube tew leine, hui nching lei kacheube ze. Kedeireige mina ketewme leine, hebang bam ge wang lau ku ze la lei. Kedeireige keheube, mi haina ne lu nei nsa, lu neibe lungsun ne, achu hemui lungge kai. Chize hemui du ze, hui nchi ra wang lau hingde lam ge ze. Nui lei seu ze tew ta la sui he. Daga mi lu nei lungsui ne mi chu mui ge kai de kam dibe ringting ge lung daga, herui keringbe hang ngau la kau chiziegene wang lau, ningnui, aipau ram lei ze hui ka'nchibe ngau lei, hebang bam ge haimna wang king lau kacheube ze, i ne cheu ze leu rang ne, tew ai ze zena du kecheu a tew de lei. Chine, namai ngking tau mang bau lei ze, chunai ne nai ringting a penui lei ngking tau leu lei sebe, i penui du du num tew lei. Chiziegene, mei ze pum ziegene, tabam kena tew ra kanangbe gu ze, airamme ze anui bam de lei. Mi neu ne nam da, mi neu ne nam sia dega gari ki lei tat kai ne, hangkatpeu gene, ngkeu tew ai, pam ka hiari, ai ga mi lei ngau nei sang, chine ge pe da du mak ka. Mi hangkat ka zau sak, sak sak lu, sarak sak sak lu, gari ki keu ne nam hen na, chi nam mai la kai na, nui du ketew gum sak sak su lei, ten tim tim su lei ga, kagei ba pat sui he. Kane nang hera du nei ku lei na, chi zu du nang runne nchun ting chi le lau cheu kau. Mi runne le mi ra cheu bam di sui he. Nam sia na mi ne nting a ku sui. Kane hegei pat tew tew da. Hega chine mi neu zu du nting lau kacheu kau. Kageibe pa kai mak ra hang ziegene. Kagei ba i ku mak ka sui. Zai mi kun. Mi kun gua nu lei sa da. Apau pui a kacheu ku che, kacheu ku che, kacheu ku che ga mi kun seu la dege pa sa de rei. Ra hang de le chi ga, nang chu chu sa le za. Pa la, tew nei ma, kei. Chebe, che mi zi mak ze rang ria. Chie na, English kau lei chi kam pe dai du da rang ria bau le ya. Hindi kau lei chi kam le na chipau mai na chipau le ya. Au na, mang tai kia. Am ria pat ti ti zui, penui lung lei di pat ti ti zui. Ne ga chipau ramme ze ngkau ne pat kau se. Kau ne pat se. Mi kun, mi kun ge control ga te zui. Seu ga king ta kam na zui hem na. Pau ziegene alam mong gu lei ma, mi kun du nting chi lau, Tingwang ne rang kau. Sabe le lei su sia ma bam lau cheu sui. Chipau hangge bang ze ngkau leu la ku se. Bang leu tew pa kai ne. Pumpai ne tewbe de. Sabi su su sia mak bam ma be leu ze. Ya bang le sa am ku de. Tew pa kai du. Tew dong ni bau le tew chi na. Haimna seu kam mei. Chai da sa da lei nang ta su he. Hega pe tiang lau, pe rang lau, a keu na seu me lei. Chi ka lu de, rang ria bau lei tew chi lu, mi nei wai na sa seu ze, mang tai kia be. Na nui pui mi lei da, mi napeu ne mi chu ma ge ngiam, mi nai mi ne ngiam, mi pau ze ne mi chu ngiam leu lei ya, mi keu na su sia mak ra lei sebe heu. Aya pui peu lei, i mei wang aibe ge a pau nai ne chu ngiam me du, seu sia mak ka pe na chang zi ne chu ka ngiam lei sebe, anui chi lu ze kela kele anui di si bra, nchu nai ne pau subject sa gu i. Heu, lu lei mi kun kan ting gu sa da, pui nung bau sua lei sa lia da, mi na peu mi dage ki da ga i chi ne pi lu sai wa, nui lung sia se nai. Na ne Abraham ze mi kun gu ne nting a da, hai ne mi mui, mi mui se. Ha? Mi mui ne sa kan siabe. Mi sam ne ring kau. He, sa ma ring kau, sa ma chai mak kau. Sai nibe ze i la leu ndu, ibe sa ta bam gu, siabe sa di da, siapeu ze ring bam du da. Chidane, mi mui gene sa mibe de sa ra, ndamai kau, sam siabe sa ndamai kau ma. Daga, mi mui zene, mi lat zene, mi kang kehungme du chang kau. Mi mui zene, mi lat zene, mi tewme rei hang du tew ai kau. Nang mui gene sam siabe sa mak ka, nang tew rei a pa mak gu ai. Pa ku mi pa mak gu se. Pa mak su he. Diga, mi mui ze nting lau kacheu kau. Aize, mi mui ge kan, sam gu keringme gu nting rabe da, kibe sa ra hangge mi mui tew ku da, siabe sa tew ku ma. Neipui ne lei rang sui e. Sipui la sorry o. gai pui le sini sangam lak ge, kacheu kau. Siabe sam mâ sa su lau, kibe sam ne du sa kam lak la lei, kacheu sui. Leubu ke la da, anui chi ra hangge heu. Nega, aibe ramme ze hi, pe gu bang chî makbe ziege zene, anui ze, aigume ringting ge lungkam mai dibe ram la da. Chine bang ne nang king lu ze, namai gene seu ze, aigume ringting ge lung ta ra kacheube ze hang ziegene, hena anui bang kangking da. Chine hena ne seu lu luage, anui lung gene aibe ramme tuâ ne ra lei cheube, anui chî mi ra. Zai apau hebang sabe ze, nang ne i ne neu nei ne sa kau ma, mipau ’mpai hebang, tingsang a lungpui hang leu ne tew ni lei. ’Ndaibe ki gene pat lau. Pau pai le dingchui e, Raguang lai reige. Kechang bam le suapui suang Raguang le ne gai chui e. Ze heu, ’mpau ’mpai ne sa mi diakbe, ’mpau ’mpai ne sa keu diakbe ze Tingwang leisi de lei kacheu kau. Herasam ze. Hega chipau rasam ze, yibe ze, pengêudibe zene, yi zang ne, ziemmename mi ’nching la lei, sam sa chi lei ze, mi mui gene kechang mum lu ze, sabe suana, Tingwang leisi ne i kanteu lei ze, kechang bam le suapui suang, Raguang le ne gai chui e, ze heu, gai chui e ba i ’ntew lei ze kau, Tingwang sam ne i kanteu lei. Chine na ka ai, tingsang a lungpui hang, hebang sabe ze na, neipui rasam. Tingwang ne pei dibe rasam ramme na anui sa sui he. Dane mi deu zi tew ni dam ku ma. Hebang leibe ge, bangla wang rasam runne sa ngin tew, amang rasam runne sa ngin tew ku anui ne ning aibe tak ge. Chi mak lei, lungbe bang kacheube, nang i namai anui telung i le ra ba hangge. Pau ’mpai bang du sa gu, namai gu generation ge, leisi chi tat ti ze bamme gu rasam ne lei, tei ’nda ze sa gu lei. Chi du ze lungbe bang kacheu gu lei. Hebang sang a bang mak kau. Lungbe bang cheube, anui ringting ge lungbe ting ge bam rabe tak leine gu, sabe ziegene lungbe bang kacheu gu leibe, anui chi ra. Chine, anui hebang ge ze Tingwang gu hebang du ’nchâ lu lau. Tingwang hebang du ze hungchi le lau. Chize nang Tingwang du hung de lei. Tewbe ziege Tingwang ne rang lei. Kali yu keu wangkeu dezaine, a rasam ze, a zi ze, a pum gim de lei. Chipau du ze hungchi lau kacheu lei. Shastra gene rangbe heu. Nga namai, Tingwang anui ta ge ’ngkeu me ’ngkeu ra se. ’Ngkeu me ’ngkeu ma? ’Ngkeu mak sui heu. Pelui ze ’ngka anui dage sintup keu mak ka sui ra ze. Kane, a rasam, a gu hebang, peleu, a leu, a tuai, a gu helim peibe ze, aipau du ’nchâ chi lu lau, hungchi lu lau, chize a pum de lei kacheu lei. Chine anui namai heleu du kaketei da, helim heleu gu kai sui heu. Chi guai, kechunu anui gu president pui le sai da, heleu du hera tuai lei, helim ze du hera lim lei, Tingwang ki ge lim, lim ze, anui ra kam du pei gu lei cheu kau. Anui maning ne puakpat ku ma lei cheube. Chidane anui helim heleu nai ge, tewbe zu hera tuai kam lei chine kelum ki ri zi wang lau cheube ze, anui chî mi ra. Zai, Tingwang a kehungbe gu ka'nzei lei cheu kau. Kau tew lei za? Kehungbe gu ka'nzei. Tingwang a pechu hungbe gu du ze ka'nzei lei cheu kau. Ka'nzeibe rimba chi lau a. Nzei di ai le tang zei ne tak tui ge melung wangchang sui heu. Aine, adui rei di na adui sa kai melung wangchang sui. Tingwang ka'nzeibe ze ngkau ka'nzei lau na, pechu kehungbe, pechu keneibe ka'nzei lei cheu kau. Kelai i peu ne, ndai ze mi peipat pei leu su, pelung ge lungsang tew ze, kenei, nei mak ti na, chipau peu du hungme lei, Tingwang a. Kane pechu keneime, pechu kehungme, perasam du hungme, peleu du hungme du ze, Tingwang a hung lei kacheu lei. Chine ndan ting ge, napoine mak ka hangkatpeu ne hera du nei kakesangbe kau, a zangpeu ze hera du kelum ze tua ze lim bam che lei. Tua ze lim ze bam dege, Tingwang wangkeu che lei. Wangkeu dege pe mangme ne rang lei kau. Nang achu tua ze aleu tew ze lim dezaine, i wangkeu keu lei. Kagene, nang a bam hangge teleu ai mak lei, a bam hangge teleu ai lau, kacheu che lei. Dage a zangpeu ne rang che lei. I nang bam hang teleu lei chaine, kechak bam teleu ai kei ne, a dage heube ga da. Heching bam teleu ai kei ne, heching du lui rangge a dage kechak rangkâng ga da. Daze, Tingwang gau, nang kedeireige, nang chu tuabe leu, nang rasam sabe, nang i ne leu tewbe, ngking ra ngkeu lu ze, ningchu carpet ge ntau ai ra mak ta ze, nang bam hangge, i langbe bam teleu aibe za, a nung ge ntau lau rang ai che lei. Tau mei tau mak se? Tau lau gu e, na ba ke lau. Chidane, Tingwang du keneibe, kehungbe lungge Tingwang a bam lei. Ya kechak bam chame lei, heching bam sofa bam chame lei. Kane achu kahungme, keneime lungge ya bam lei, kacheu lei Tingwang a. Chizene anui luakat tu rasam du hung ngai se lau, peleu du hung ngai se lau, pe zi hung ngai se lau. Kane, nang tat kai bam sangge, driving tew la lei, lu ta tew la lei, Tingwang, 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 nang lung ane nang Hera chu ku ra lei. Zai ne anui ta siabe tew mak lei, sebe, anui chî mi ra, chine Tingwang hebang leisi ne, nang chu hui ’nchi gu lei, daze Tingwang leisi hebang lu ze hungchi le lau. Zai mi lungsing ne hung ze, kû le lau, chi dezai na, wangsing gu lei Tingwang ze, anui ne hung ze kû bi du, daigum tak ne chi lau, ’ndan ting ge Naradji. Naradji kacheupeu a, ziemmena benai, Hera kakge sampau kalibe peu, azangpeu ze, Tingwang du mâ ’mpau ra hang che lei. Hang dege, Tingwang zu du kelumbe me ngau che lei. Naradji ne ning dau lak ti ze. Kedei peireime ne Tingwang chu kakelum gu da. Kane pa Tingwang tew lu ze chau du kakelum rei. Kacheube ze, Naradji ze pelung ge ning bam che lei. Dage nak kai dadege Tingwang ze mi che rak la pe ze. Naradji du lia lau ze pelui de. Hera samsastra gene raube tak ge. Dage Tingwang gau, kedei peireime ne nang chu kakelum zang, nang chu du kakelum lau, nang peirei ga dilang kua ga se lau, che lei kau. Dege Tingwang ne kak te se lei. Eu lei. Achu ’nneime ne, achu kû ze kakelumbe luigum ze, I du ’nneime du dau ra hangge, a mik cheu kamui lei cheu gu. Sei lau we. Na anui lei cheu de na, mipui lei, mipeu lei a, mina ne a puaibe ga hau kacheu da sui anui lei he. A peube ga huai kacheu sui he. Na a puai mak ka hau ze mak sui, pe pui lei he. Chemi chi mak ze puimi ramme. Tung nei sang bam le le a puai nge nge ha mak ta na wang mak ka sui. Kane, mina ne kuai daga, mipui le pa wang sui he. Chigum ze Tingwang za, anui peu Tingwang daga, pe name ne, pechu hung ze, kûbeibe ga, pa du chime ze kakelum lei kacheu kau. Chida anui Tingwang du, nei ze num ra. Aigum ze namai, Tingwang rasam kibe damai bibe luage, mi hangka, mi hangka ne lei ze, sia leime lei bam gu, yi leime lei bam gu, dei peirei ga, acheu bamme lei se du, anai pui ne rasam ibe kakateibe luage. Pechu lei kanggi da, anai pui ra ni pui ringbe ting ge, pechu kanggi ba, hai na ne seu kam lau wai. Chau ne kanggi se. Ha? British ta kane, British du pa ne kanggi da kane, anui Zeliangrong ne pechu kanggi kau. Nggi mi nggi mak se. Chau se chi ze. Pi zua lei da, he. Pau chang ge se, Zeliangrongme pum gim gene. Ha? Hulang, hulang cheube anui chi a sui. He. Anui pau song pau leu ne lei tui la za. Anui seu kam lau wai. Kau se andaibe ki ne rang se. Rani ze kap ke ma chai a guang te, sedang lau ze rang lei. Seu kam lau du ga. Anui Zeliangrong pum gim kau sui chi ze. Dega aigume nggi bamme lu lei, naipui ne rang kau. Achu re tewmui tewba, tewmui tewba lu lei ze, a ba kangge bam kam gu lei che kau. Dei, Hera ne peni kua, pa ne Zeliangrongme ge ngamme pui, kedeireige ngam pui tew bam lei cheu da. Chipau leu hangge leu tew mak lei anui chi ra hangge, Zeliangrong ta, ri kai seni, ri ta, ri sin, ri sin, ri thang a bang wang dai na, ze gu. Zeliangrong mai, a ta ra zi, a ta bai bin lang lei. He, Zeliangrong ai ngam, ai na lung nie, ze gu. Zeliangrong du rei tew keu ze, rei tewbe ne tewmui tew tingba bam lei se du, a ba kangge bam kam lei che gu, meramme ze du. Zai che meram du sa ta di ze, Zeliangrongme ruagene, pechu ngau ai lak che bamme lei se du, pechu a pa, anui Zeliangrong na convince, che ze tew pang lak lei che gu. Pe ba, pechu a ne anui ba kangge kachi lak lei. Nangnui chiam ta tew meramme chiu za hing bi bi ne, ta kene bin ra cheu la sui he. Chemi chima. Rangria ramme chiam tew tai ga chiu chi tai lau si mi. Aige cho cho rangria ramme, mi ga, ya bora ga dak chi che ku ramme la mi. Ba tuai ne nche pin che. Bora dak chi meramme. Dak chi mak pin ya di mi. Kia bin me lei chi da mak re su. A ta bai bin lak lei, chebe ze he, a chua nangnui ne, bin kau lak lei, tew nchei keu lak lei, che kau. He, Zeliangrong ai ngam, ai na lung nie, che kau da. Chigum ze, kedei peireige, naipui ne, a chu nggi la leu, tua la leu, a lung a kaning ba i kam kau lei kache kau. Chipau leu ze tingsang a lungpui hang ne rangbe ze, ndaibe kie ne pa lau. Chine leu buk tew lau chu da, pe kie ze chi pa rangge, peleu ro, peleu kie ze he. Peleu dum kereu ge lamui. A lung tu ning tu mu, gai tuang ra na ye. Aize anui chi ra. Ngau mi ngau mak se. Tingsang a lungpui hang chine, tingsang a lungpui leu a, kuak bam ra kau apau nia le ye na bang sa ku de ga. A lung tu ning tu mu, gai tuang ra na ye. Sui du ga hem na. A lung ge kaning ba i mi nia lei, kacheu gu nai pui ne rangbe ze. Nggi la lei, nu i hangge chu kanggi lei, a ma ning hangge pa dei gu lei. I peu ne, i pui ne tuai bi ba, i run dai, siapeu ne tew bi zu, i ra hangge, a ma ning pe ra, hera chung ge ai ra hangge, a chu kanggi ku lei, chi du i ku lei, cheu gu nai pui ne. Aipau nda hangge, i ne kachene rasam sai che. Nda ting ge hegambung, matki tewbe chi lau ai, kedei ne hegambung tewbe he. Chizene, zinapeu hedui pua lu hang che lei, kena lam pi he. Aya, bung na ge ben puabe cheube anui kuâ gua. Hega ben pua lu hang dege, bung kat pechaime bamme bung ze put lei cheu kau. Hega chi hegambung kena ge ze hedui puitingbe kai lu e, pa ben puai na, te, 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 pe ki ze tekuâ ki deu da ga he. Te, te, ta dege, wangchang sing ai dege, pechai bung a, sunggak keu di di lei kau. Puitingbe nduai lu puam ge ze, bung kat ka, a da, pampi keu di di che lei. Dage, nai kat, matki bung cheu ze hegambung ne sa che lei. Hei, malikpeu gau, i a, a suisia sang lei. Cheu dege, katewbi ne nang suisia lau, acheu dege. Nang achu tuak puiting ai da, kagene, i, putpui ziegene, hedui ze a gu ze na hangge, puitingbe nang kilame i wangchang mak mak lei. Tewse ga wi pesingbe, putpe bam lei, cheu kau e. Hega chine i a suisia lei, cheu che lei, hegambung ne. Acheu dege. Nang a puiting ze kilung wangchang ra hangge chu tuak kai da kane, i put da ga mpuiki ne zau tat kam di di lei, cheu che lei. Malikpeu ne ketew lei kang mei. Nang putpe ziegene i kanteu de lei, kacheu che lei. Daigumbe ne i puipui ya lau, nang a pui ra hangge tuak kai de mak se mei. De acheu dege. Malik ne sa che lei, cheu ne, i acheu ben puai lu hangbe luage. Nang zau tat tibe chui leine nang pat pie lau ze, malikpeu ne hegambung du teipat liai bi che lei. Daga chi, pu hang ai ne acheu pa puai lu ze, pesua ma, pesuapeu da zau mak ka, pechaipeu za zau kau. Nga chi acheu pua kenuk che tatpeu bam ze, chi zau ai bibe leine ze, mâ pa ze ringchim ze, herapa kibe pei che lei. Daga ni pie ne, nang ne zau ai mak leine ai herapa kibe pa mak kau. Kane, nang ne aize zau chimbiak kai bibe ziege zene, herapa kibe pa lu ze, Tingwang kehungbe, herapa kibe i Tingwang dage kai da ra hangge i chang lu lei ze, malikpeu ne rang ai che lei. Daga mâ bung putpeu ze du, pe sui sang ta che lei. Lutau mei lutau mak seng mi bau ze. Ba kepei la la ke. Dane aigum ze, ziemmena siame ne mâ sai bi dane, miranchi hang du ngau kau. Apau mâ zau aibe gum ze. Mâ, mi hangkat mâ ningchi mak puipeu ne mâ kesiabe sai lau kane, kaningching puipeu o, pa cheu saibe ze, i pe gu sap, pa kaning ze tewpui himchang gu kacheube, kanching puipeu a kaning da ga, chine ranipui ne rang ze, a lung tu ning tu mu, gaituang ra na e, ze, naipui ne tewsui chi lu ze, pa ne ra ne rang aibe tew ku sui anui pui lei ze. Daga, kibe sa ba i run rai, siabe saibe zu i lei kacheube ze, chipau hegambung gu rimba ne anui sua salia da. Chidane hegambung lei pe sui ta che lei, chigum ze. Namai ngka keneibe ge, peranchibe ge. Anui mpeumi ram du chi ra hangge. Anui chi ra, nda ting ge, rasam ge. Rasam, i perasam a sa kam la kane, drup rasam kechene salia ai gu. Namai ringting ge anui mpeumi ramme kelum ki ge lei ze, kelum ki tan sam sang bam bam sui, chime chuma se ne ra mang rum ge. Chime chuma. Ne hang rum ai na wang kam sak te tam mpeumi nung ram ai. Wang kam mak rei de he. Dega aize tewbi ze ga anui reu le lak sui. Ngkeu tew nebe ne kau chi ze. Nang na du ngua za la lei cheu mak wang keu tew bau ze. Hela zau sang nei bau ze sang nei kelun di di a sui. Chiga ra du lei anui heuchi ta di di da. Ane drup ne. Pepui ne pechu, heguangpeu na daga, nang a anui gene lungkeu mak kai na, nang peu ni ge ntau ra ngau ra mak lei ze, pepui ne cheubi se lei suri chi le ne he. Acheubi dege, pepui kuâ seusia ze pa, hera du dau ra hangge tat ti lei cheu kau. Sa kam laka perasam a mai ne i bang sa leu se du. Tewse ga lang na lungki gene, anui hang petau dibe leine i sa pa kau daga sanyang ai sa kam laka, pe ki dibe dei tua da. Tat lu ze pa kum sena point rei da kane, hera du, kelum, kelum, kelum ze, pechu tew kam tau da na ra zi ne, nang kum sena point rei lei, na nang ki ge, ntha ze bam mak gu lei, nang hera du dau lak rei lei rang da kane, napoine pepui kuâ seusia lu ze, tat lu ya hera du dau dai mak ka, ki lamung dai mak ku, kacheu gu drup ne. Dega hera du kelum dege, Hera du kellum ra ze na, tak tew ku mak lei bi ga tak tu tew sau na. Na Hera du kellum ra lei na, mâchi du tew ku mak lei bi, mâchi du tew sau na, ya li kam mui lei ta lei kau na point ze. Drop ze he. Na ga chige zene, nang hedui sak la lei, hedui sak ti nu rang chu dau mak lei chi lei kau. He chi lei na ya dui du sak ta dai de, dui lei sak ta dai da. He nang dui sak ta sui ka riking pe ta pa ze he. He, Hera ze chu dau mak rei sui. Ka tew na Hera chu dau lau na, tew tai na Hera dau lei lung ke ma da. Mâchi tew da, mâchi tew ta lau da, mâchi tew ta da, dui sak ta lau da, dui du sak ta da ngka. Tewbi ne Hera ta ge ngkeu mak lau ze sui he. Aigum riam ni li chibe mi le chi la ze. Le chi la sui, mai ke ke kun ta ka kiang lei, rei lak ke anui a, ze kelungki ne lei zo pe lungkeu lei tew ka di. Chi a Hera anui ringting e dau ku mei, dau mera ku mei, aipau rasam de chi rangge he. Nega na Hera zi ne ra chi lei, nang Tingwang du dau nei chi lei na, nang chui lu ta, nang lei Hera zi ku lu ze cheube lei kau. Nega azang point ze kum sena point rei sui. Hera du lu ke kakellum ze mai ke ringting mak ka chi tingkum ne tak tew ta hang di kau, tingkum ne mâchi tew ta hang di kau, tingkum ne dui lei sak ta hang di kau da. Kane, nang ne Hera du dau nei chi lei di na, nang chui lu ta mak kai na, Hera du dau mak lei chebi sui he. Pechu ketei tewpeu ne. Dega, apeu Tingwang, aibe luage pechui lu tai di se lei. Dega azang drop zene pechui lu tai da dega, kedei peireige hingbang kangai du ngai ta kam da, hekau nrui ne lim bam du lim ta da, hekau nga ramme tat rua bam ze du tat rua ta kam da, sau kam da, nggeuki luabe lua ta da, ting kedei, aize lap na ne sau kam di sui, hega Hera kiang a ramme, anui ne debta ase. Leu ge tew sui e. Chipau bau zene, he Tingwang gau, ningchu keneibe poine, aigum ze, ningchu nei ze pechui lu ta dibe gene, kedei peireime ngai ta de lei. Natural cheu sui Hera ne ndamai bam rua leine, nang ne ndamai be leine ngai ta de lei. Daze nang keu ze dau mak dau lak lei ze, debta bau ne rangaibe ge, Tingwang ze ngkeu ze pechu ka dau de lei. Te dawaibe luage, pechu ze puai de lei, Drum gau, nang kau tew nei ze, achu nang kahegui lau, achu dau ra kahegui lau, dege, apui ne, apeu ni ge, pepeu ze nâu na ku daga, pa wang ra pui na kau, wang na pui na du ze, wang na pui ze sia daga, sia pui zene, ani gene, abung gene lungkeu lu lei mak ka, nang peu ni ge na ntau mak lei, nang tau nei lei na, Hera chu dau lu ze, abung gene lungkeu kedai mai ne, nang peu ni ge ntau ra lei. Kacheu lei, chiziegene, I nang chu dau ra wang lei, cheu sui na poine, Tingwang suage pa keneibe ra da. Chiga e, cheu ne, pei acheu ra de lei ze, Tingwang ne namai dage, a Drum ne sa da, Tingwang gau ya nang chu dau lu da ze, a kilam du zu mi tau de lei, cheu sui. Kane, Tingwang ne rang lei, chi a tau ma lei. Nang kedeireige lungkeube ze, nang puipeu ta, ibe te, puipeu tua tew chi, ngram name tua tew chi, kedei peireige, ta kibe tew lu ze, a lam wang dai ra hangge, ziemmena tâtew ra kanang daga, nang namai, keneibe ranchi gene hereu hi ze chu dau lu leu se du, nang tâtew a tew nang rei lei ze, Tingwang ne rang ai chi lei. Chidaga, kedeireige ta ibe tew ra, pa hang sau ze kedei peirei tâtew rabe gu, Tingwang ne hingnamaibe ze, Tingwang gu gari, cheu ze, lim le heu. Ninda nui lei ze, kongma na sam gu lei ze, mâpui ne pungpung sui, Tingwang gu gari za, keliepui lei cheu kau. Na chipau gari ne pungwang dai lu, pe ki taige sawai bei ze, pe pui taige wang dege, pe pui Suruchi le du dau rai lang che lei. A pui gau, keki ze kaklum che lei. I mai wang dai la lei. Nang ne achu, Tingwang du dau lu ze, a bung gene lungkeu dai lu lei mak kane, nang peu ni ge ntau mak lei, ze nang ne sa mak lei zai, nemai I Tingwang chu dau mak lei, kagene, I nang ne gum sa bei ziene, a ringting ge I Tingwang du dau lu wang lei. A pui gau, nang pi, I keki kelung gu lei cheu lei. Pe pui a, rang da a ziegene nang ga di ze nai kidungme, peu ze hereu bam di kua ga, nang pui kû ta lau achu ai kacheu lei kau pe pui ne. Kagene, a pui lei, nang ne achu hungbe pui lei. Nang a hungbe lei mai du I Hera du dau mak lei kane, nang Hera achu dau ra hangge, nang sam ziegene I mai dau lu ziegene, nang achu chipau sam saibe za, kehungbe sai ku lei ze kekeu kaklum che lei. Aigum ze, anui du keneibe ge peranchi ra, zai meram ne chun san siabe leu se du, siapeu za, ipeu hangge anui tei kedai lu ze, kibe ne tew ngam ra anui, Drum rasam gum cha lei, chibe anui chi ke lei. Haimena lu lu tau lau mei. Nane anui bang kangkingbe ze, anui Hera dage de keneibe ge peranchi ra, mpeumime tew bamme se du, penâu pena du ngua lu ze, kelungki du ngua rei ra, Chau, mpui, nna nung lu ta kai chu, ai na, chang mi chang ma ra ze. Pa ze keu ku me, nau nai, pe na ne, ta kai be ne, nang nui rui yang chi de ra di ku me, mpe mi ra mang ai. Nchi a mak rei gua. Pe ta pe deu za mi ne mi gu duty a tew nang da sui he. Dega, mi na me na pe nsam tap, te tew ra kau ze. Mi na kibe lu nei na, mi pui mpe ne tew lia nang da kane. Tewliabe hangge sa mak ge, ka'nchibe Tingwang dage chang ra hangge, lungsang gene nang a ra du ne nang da. Chidane ’ngkeu tew nei su, tewsau a nang gu, hezau sang nei su, saksau a nang gu, hedui sang nei su, saksau a lu ze, pe mai kacheube, Hera du hedau ra hangge anui wang sui. Tingnai kepa anui ze loki kelung ki ta ku mak ka ze. Chidane aize seu lume leine, pau chang a lau cheube, ni suage i chi liai da. Chipau ziegene namai ’ngka i ne rang da, hebang ge wang lau. Mak kai ne hebang saibe tingkum ge luakat sa da, lungsang dui tew lau i rang ai kedei sui he. Dege, hebang ge wang lu gu tew kua, chige ’ngkau sa kua, mi nei le, sam dage. Cheume da kane, lungsang dui lung kau tew pa lau lei. Acheu dai rei sui e. Lungsang dui du mi nei lei. Acheube ram lei pa dai rei sui. Kagene hingdi bu gene rang lei. Tingwang lun tewchi rabe ’mpui gene rangbe ze heu. Tingwang du chî lu mak ka pe zi ku hung gu lei kacheube. Tingwang lun tew rabe ’mpui ge la lei. Chize nangnui chî ra hangge heu. Daga, nangnui chau hingdi bu tei se pau luage, na ka luage. Tei kau ramme pui la gu. Ga pelim 18 ge kuak pa kai ne. 18 gene mei. Mak ge, pelim 16 gene ra mei. Dai chumi Tingwang lun tewchi rabe ’mpui ze. Kau chui ge la se page bam du i du chi ta da ni. 18. 14. Tingwang lun tewchi rabe ’mpui za 10 gene chu sui he. 10 ne kechu ze 15 lung ge lamui. 14 ge lamui nui. Na ka 18 mak ke he. 14 page ge pie ne. Chige samdum 26 ge lamui. Kane pa hingde pungchi makchai a, Tingwang zi ku hung gu lei, kacheube ze haimena ne ngau mei. Daga, chine gesia ning ze tew rabe suage, Tingwang chu hing lau, kacheu sui. Ga anui hingdi bu follow tew ra, aige, pa hingdi, Tingwang ne pekibe gu hingdi bam de chi mak china, pe zi ku hung gu lei kacheu kau. Chide pe hingdi ze ’ngkau se ga namai anui, pera samibe leine, pung rabe gu hingdi rang aibe ze chi mak na, lungsang dui ge du wang ra hung gu, amai bang ge du wang a hung gu lei. Namai anui wang lume leine, hena ka anui mipau karegam bau dei seube. I sapui du apau rega lei, ningnui kangking du ningnui pau rega lei seube. Ya lu tau de lei. Aige anui zina du sa kansiabe bam mak sui he. Ketiakbe bam mak sui he. Hena ka i sa chui dege, mi hangkat lung kin sui si siabe, tiak kai dibe anui seu mei. Seu ma he. Ga anui ringting ge yibe hangge, zina du tiak pa kanzei ku mak kau. Zina du sa kansiabe ne, kanzeipeu tew a kaba, Satan kau de lei chia. Kane, kanzeipeu ze sa ra, hebang ge yibe ne siabe tei ’nda lu ze, anui ringting ge yibe tew ra, kacheube ze, kanzeipui tat ra zang ne, meram du sansia lu ya kanzeipui tew gu ra, kanzei ku mak lei chibe anui chi ra, chidane, heleu ze, i nangnui suage tewlia gai gu, baudi tewchua du name dane, social gathering hi lei angnui ne, tew nei na anui tew wi leu du, aine leu baudi chu dai tew dai ga, peting tat ti ti da ze he, peleu rang ze i tewlia gu. Ka'nchibe lungsang lungge wangkam lau, sui kanthabe ze hingnam ngau gu lei. Mi tai nang wang ze nang pum lumbe chi, mâ pa mere lungge nang wang le ze mâ pa rim ki nam pei lei. Lungsang Tingwang kangge nang wang chai, pe gu peranchibe herui ningching nang pum ge la thau pu ni te. He, ning bamme ze kelun ze wang lu lau ze. I ne cheu te kau, ka'nchibe, lungsang Tingwang kangge, haimena wangkam le zu lau. Nang sui kanthabe, nang dage ning lung gene, ngau gu lei. Nang a mi tai ge ta wang ai ne ndam ta lau. Anui ge ne mi tai wang ai ndam ta se. Lum sui he. Chi lumme ze, hemi ne wang lau, wang lau ku mei nu, anui ne mi tai ge wang kanang se. Anui ne mi tai wang kanang sui he. Ngga mi tai wang ai ga automatic lumbu pe ngau pe ti gum ze. Anui hebang bam ge, herasamibe lungsang dui ge wang zai ne, anui pum du lumbu pe ngau gum ze, herui ningching ngau tau gu lei kacheu kau. Zai mâ pa meri lungge, nang tei wang mak ka, mâ pa ze nang neu tai ge, peri mibe tei wang chi de mi tei wang chi lak se. Tei wang chi la he. Chia mâ pa rimibe ngui ra hangge, anui ne tatpat nang sui mâ pa merie lungge heu. Ga mâ pa merie lungge wang ai ze, mâ pa perimibe anui du lu tau lu gum ze, Tingwang lungsang ka'nchibe bam, sabe bam ge wang ne, nang pum ge du nangnui dage herui ka'nchibe deitau kam gu lei kacheube, hele herui ningching gu ze heu. Anui kedeirei ge taibe tew ra hangge, ning dage du kaningching peu ngau gu lei, pau ziegene. Lungsang Tingwang kangge nang wangchai. Pe gu peranchibe herui ningching nang pum ge. Latau puni teicheu sui he, ’nruame kuane kai da. Herui ningching nang pum ge, latau puni teicheu ze, lutau gu de lei nang pum ge du. Nang aipau bam ge wang ai dezaine, nang dage du kaningchingme ngau lei. Daze, merabe ne kau kau tew lei ming nui du sa ’nsia ra ba ga, ning hereu se lau, kelua ze wang du lau, kacheube, i ne a zeme du, aleu ruang gene kuaibe kua de lei nui, aize. Chine i benai siabe, ’nsam tap ze kedeirei ga, ka'ndam ting ne ’ndam mai ni daga, i mi du pampi bam gu, siabe ne pampi bam gu. Kane, i chî lume ze, Tingwang kia ge tat ra. Anui gum ze, taibe ringting ge tewchi makme ze, keduaibe kia ge tat ra, kacheube ze, kedeirei ’ndam keu ra ting ne ’ndam mai ni gu de lei. Chine, Dana and Devata. Taibe tew lum leine, Devata lok ge hang gu, ta siabe tew leine, Dana ge tat ku, Satan kiang a. Satan bu lei penui hangge kia nang rei da sui mi bau a heu. Hega i bi nia na Tingwang da keu kam na, Satan bu lei penui kiang a gau rei sui. Ga anui ziemmena lung ge lei ze, i be siabe kai ’nsam tap kaibe ge, i be sui chî lum bau ze, i be ge tat ra. Siabe ’mpui ge tam ze, siabe ge tat lei ze, aigum ze. Rang ai de lei chine, hingdi leisi ge Tingwang lun tew rabe ’mpui, samdung kai seruk gu ze chuna hingnui suage seliai da, Tingwang rasam chî mak di ze na, pa hingde chî mak na, herasam ku ra hungsang gu lei zai, tingnaimik pui du pe zi ku ze kelum ra hung gu lei cheu sui. Chida anui pe rasam chî mi ra, pa hingde chî ra, Tingwang hingde. Anui bang chî makme leine, Tingwang hingde pelingsingbe kaketeime du, ’nchat chî makbe gene, anui ringting ge kesiabe ge tat kam gu lei. Chine naipui ra nipui ne rangbe, kedei peireige, hera wangkeu dei lei, wangkeu dei lei ze, rangdiak pa hemna rasi ge rang ku sui e. Hindume rasi ge lei ze, hera wangkeu dei lei, rangdiak ta. Muslimme rasi ge du, wangkeu dei lei, rang da. Christianme rasi gene du, wangkeu dei lei, rang da. Ranipui ne du, wangkeu dei lei, rang da. Hemna tingna si ge wang dei lei ba rang kam sui. Hemna sui kam lau gua he. Rakam du lei wang dei lei ba rang ai lau gua. Rang ai da, rang aibe ge ze, anui ’ndaigum dak tew, hera wang ra hangge anui kahegui lau. Ranipui gum lungkeu de rabe mei. Haipau ze de nang gum pat dabe mei. Nangnui ne ka'nnumme tak cha, nangnui seube tak cha. Mi lei chî mak sui heu. Mi du hera ngkeu de ra gu rimba chî mak kau. Kagene, hera ngkau gu ru kuneng keu mei kacheube anui chî makbe ziegene. Namai anui ringting ge, anui gu leaderme ram ze anui hangge hera de lei, cheube chî lu ze, leaderme ngeu tui lei, cheube anui chî kei. Heu. Chipau gu rasam hangge ngkau tew ne i nam tak tew salia mei cheube ze. ’Ndan ding ge zinapeu heu, hera du ’nnum kasangpeu chi lei. Paupeu ne hera ngkeube rasam du pa ’nchat chî makpeu ringting ge lungpeu ze. Hera du kelum bam dege peram ge hedui nai wang di chi lei. Hedui nai wang dege, ke lei, hedui nai wang mi de lei, tat ke lei, tat ke lei ze, peram ram mâ tat kam da. Chi hera du ka'nnumpeu za. Tingwang ne chu rehei kai gu lei, rehei kai gu lei, pa kelum bam chi lei. Kelum bam dege pechu gum ria dui nai wang da ni. Hege kelum ramme tat kam da. Hege kelum ramme ze chu, zangpeu tatme rei, ke kû dai ri ke ze, wang kû kedai se lei. Kû dai ge kelei, dui ne nai la ze, wo tang du ai ne ’mbia du kelei, ne rang kelua ne ’mbia kelei, tat kelei cheu ze kane, Tingwang ne achu rehei ai gu lei da, pa ra kelum bam che lei. Ga kû pe la, tat dai di da kelum ram ze du. Hia, pechâng dege, pechu ze gum ria, dui nai wang da pa ngai mak sui. Pe Tingwang, achu rehei lau, rehei lau, rehei lau pa, tuai bam da. Tuai bam dege, henei tei lu wang kedai ze. Henei tei lu wang dai ze, ei, ziemnapeu gau ke lei, dui nai wang mi de lei, a gu henei kuak ke chuai le lau, kacheu che lei. Kagene, nang gu henei kuak ke chua nang me lei, Tingwang wangkeu ze achu rehei gu lei, ta che lei. Gu kai mak ta sui henei kuak ke lei ne. Hega pechu pemui ne ka sum hang chang da, ai sum hang chang ne, a chai ra gu tar ge hang sui ka heu, kahak chai ziu da pechu ze. Nega, wi, tinggîmme ne helicopter tei lu pa kedai che. Helicopter gurr pe dai lu ze, heriame langbe ’mpat keu de che lei. Ai, ziemmena peu gau, dui ne hangchu kahak cha kai de lei. Nang apau ria za mai lu ze, a gu ge keu ai le lau. Ze, tinggîmme ne ria tuâ keu se lei. Kane, ning gu a ria nang me lei, nang gu heleter ka keu mak ku lei, achua Hera ne ngai gu lei, ngai gu lei, pa kellum bam di se lei. Na kahak cha kai na. Kahak cha kai ndage, tinggîm ram ge hang dege, pa Hera du kanum da ze, chai di leu lei ze Hera chu kampau da, Hera sam da sui e. Daigum ze i ra ga, aige ne ba ga se Hera sam de ga. Hega zangpeu ne, Tingwang gau, nang achu rehei gu lei ze, i nang chu kellum, kellum, kellum bam bia, nang achu rehei wang mak keu. Nang rai nre tew lei, nang chu keneime du nang a hung ra lei, nang chu keneime du a hereu pe mak lei lu, nang achu rehei mak seu, achu dui ne kahak chai ni ze lau, kacheu che lei. Hei, ningnui ziemmena aigum ta lei. I nang chu lu ra hangge luachum wang de mak se mei. Kane chu ’ncha chi mak ka sui. ’Ndaibe lua nang achu ’nri ra wang lau, cheu ge. Keluam ramme dui nai wang mei de lei, tat keleibe lua keluam a tat kam di kau lei gene. Pa kenabe sat ge, keluame lui tew lu ze i ningchu ku lei. Kei lei, dui nai mei de lei, zuapat tu laube nang a, ya i ne pa mak ku lei, Hera Tingwang ne chu ngai gu lei, ngai gu lei, na bam ta lei. Chipau lua, keluame lui tew lu ze i wang kau de lei. Pa kenabe luage, i henei tei lu ze wang de lei. Hedui nai mi da ze kei lei, aipau henei ge chu ai le lau ze i ku lei. Kane nang a, ning gu henei ge chu a nang me lei, Hera chu ’nggiau lei, ta lei. Nalangbe se ke ningchu kahak chai ku da, kaibe luage, i tinggîmme ne helicopter tei lu, pa dai ze, heria tuâkeu ku dai lei. Kane na chipau lua du acheu ’nchat chi mak ta lei. Daga chi ningchu kahak chai de lei. Ziemmena aigum ta lei, ningnui ziemmena. Ya, Hera ze, du lungkeu lua du bam gu, hemi ziemmena gu luilung gene i du wang gu lei. Kane ningnui a, hemi ziemmena luilung ne wang du ’nchat chi mak lei ze, acheu rang ai bi se lei. Chibe ziene nang chai de lei. Daze nang hereu kanangbe lua, nang kemuibe luage, ningchu ziemmena ne wang ze, ningchu ’nri gaibe ze, chize i de leibe chi lau ze, Tingwang ne rang chu lei. Chizane namai ringting ge du, anui dage Hera ’ngkeu deu lei, ’ngkeu deu lei, ’ngkeu deu lei, ’mleu lei ze. Hera ne singtum ge lu ze, peranchibe rui teilia mak ta na, Hera ’ngkeu gu, ’ngkeu gu kuâ bam di kakene, leu lei kesang ai ta da, helim lei kesang ai ta da, pe gu bang lei ’ngking ta di de anui, anui ringting a, lungkeu mak kene siabe ringting ge chai du se anui lei ze. Chimi chi mak se. Cheu lu gua he. Chizane, i Hera lei cheu ku ma, anui gu leaderme, Hera ga ge suitewme ram ne, mâ kibe le de tewbe lu ga, chize anui gu kengau ra, chuna hi sing ge anui du ketei tew bau ze, anui gu Tingwang de lei cheube num tew lu ze, anui ’ngking a lei cheube, apau gu bang ne chi ra. Sa mâ cheu sa tai bang u, hebang sabe cheu ba, pera samsa liabe ne hebang da sui. Aigum ze mi lung ge num tew ra, pezat ge suitewme, Hera hingnam ngau lume ne, mâ kibe saliabe ge, anui num tew lu ze, chipau ze, Hera ne wang kedai gu lei, chibe ze anui du tau ra. Mi ’nra tew neu ne lei a, mâdau ga mi ’nra sangme ki kelak sia, petau sia sang bam lu lei a, mi hangkat gene num mau lu suibe gene, mi chu mâ kibe, tew ’nring aibe chu lei, haimena daube chu ramme la sui e. Hena ’nnam tat mibe ge mâ ga tau se ra leu su du, mâ ga gene i sangbe dau dai la sui. Ngai ra peu pui dau dau sui e. Chigumbe ze, chipau luage ze, chipau peu pui pum ge ze, Hera ne wangkeu lu ze ’nri gu lei chibe anui chi a kau. Hera ne pelingsing ’ngkeu lu ngai de ra kabi na, hing dai lu rei mi chim de rei se anui ze. Hing mak ku mei. Mâ ga pansim tew lia ze gai mi le anui hing keden di di la sui e. Ga Hera ze nam keu mei anui suaga. Hera ’ndam bam ku mei chi mak ta ga. Chidane, Hera za, anui suaga pelui lia za lia mak leu da, kane anui gum ram du chi a lei, kacheube ze, anui chi mi ra da. Daze, hena ka i ne, nangnui suaga pau bang ramme ze, chi lia da, ziemmena luilung gene wangkeu beibe, anui ziemmena du ’nchat chi ra, zai Tingwang, achu ngai ge lau, ze kacheube ze anui kime su du, ziemmena ngeu tewbe ze Hera ngeu tew lei, kacheube, ziemmena guâ ka'ngguabe ze, Hera guâ ka'nggua lei, cheube anui lung ge chî mi lu ze, meringting ge taibe tew ra. Zai Tingwang ne ziemmename luilung runne, mak ze kecham chamme luilung ge wang da ga chine, kedeirei ge ’nda ting lungkeu ting du, Matsya rup. Matsya rup kacheube, chachame ge seube la se, Matsya rup kacheube ze. Seme, Matsya rup cheu ze, heka luilung du tew lungkeu lei. Hemeupui luilung du tew lungkeu lei. Kedei peirei du ’nri ra hangge, ’ngkau tak kane tew dane, kedei peirei me yu mei cheube ’nda ting, dano benai nga, devta cheu da, hegian benai nga, ra i me kiang a, amrit kacheube chai makbe gu, lu ra hangge kage mai ge du, Tingwang ze hemeupui tew lungkeu lei. Zai Noabe rehei kacheu da Christian gu Bible ne sa dege, anui mpau pai ne sa dia dege, I Moabe rehei kacheu sui he. Cheu mei mpau ramme. Mak ka tau mak mei. I Moabe rehei kacheube ting ge, hekapui ne hera, hekapui dage, hekapui lui te lu ze hera ngkeu lei. Chipau rehei du ze Matsya rup kacheu kau, Matsya avatar. Dagai gum ne kecham chamme rehei ge hera wangkeu lei. Kane anui ne hera chî mak lei. Ram ze du lungkeu, Krishna ze du lungkeu chigum ze, anui paupai gu rehei ge, Amang ze du lungkeu, hera kaningpeu ze du lungkeu lei. Ziemmena lui lung gene nia de kane, anui du tei nsi tewbe nia sui pa rehei ge. Chibe ram ze hera ram de lei, Tingwang de lei. Kane kedeirei lungkeube dege, anui ne pe zi ntak kai bi da dege, ziemmena pum ne nglui lui ze pe zi bam di de lei. Chine zi kecham chamme gu me ntak kai ze bambe. Ze chirunne mak ge sadhu santome lui tew ze du ngkeu gu lei hera. Pera samsa mi de rang gene. Chigum ze namai, anui dage, Amang ne kanggia ne lui tew ze ngkeu da, asanpeu ne hera kaningpeu chang ze wangkeu da, asanbe ze pe na zi da, pe zi ai du chî chang mak ka. Nangnui chî mbau ze la zai le, sia tew lu na, na ne anui mai be le sa hangge, pehibe ngau lu gu. Ane, haipui ra ni ga din liu, haipau ze du nang ze wangkeu kadai lei. Aigum ze, mâ kibe, anui dage hera wangkeu ze, anui du liadibe ramme telung ze, anui nchat chi dezaine. Haipui rasam du chî mi gu, zai haipau samrang du chî mi gu. Nungka sachu rai ge nai nai ne rang da. Heleu rimba chî nei kelua su lau, peleu tewchi le lau, pechâng ne rang da kau pa ku lei cheu da. Chize pat te lei bi dege, achu a riam mai su nui. Na ne lulupui che, cheu ze sa de be ne sia kam dai rei da. I ze lei rama ka gan ze, nrong pua pure rang ai ben chui ze i, nangnui du rang ai da i chibe kie ze. Kane, rang a ku lei pa leu gu pa ma kaki ge, nnui du lei nnui lungring a, i chibe kie ramme kechene sa le ai da. Chidane, hera wangkeube ze, pe ze kecham cham ne ngkeu gu, namai ringting ge du, wang kedaibe ringting ge du, mi du i hera lei ze rang ma. Ranipui lei pa ringbe ting ge, i hera lei ze rang ma kau. Rang mei rang mak se. Rang mak sui, kane peleu ruang gene rang ai de lei. Sera tingrangpui ai, samdin suna pari sura keni te. Tidau lau wai nui bau. Anui ring a ni, tidau mei tidau ma. Tidau lei he. Sera tingrangpui ai, samdin suna, pechu rang kua chi ze. Hera tingrangpui a, ibe nda tew ze, kedeirei ge pera samsa bung de lei cheu kau. Samdin suna pari sura keni te. Cheu ze, pari cheube bang du rang kau. Pera samsa bung de lei cheu kau ranipui sam ze. Namai hena ni ranipui rasam nia sa la sui he. Aipau sa wang rabe ze anui pui ne. Pa hera tingrangpui lei ze, peleu ruang gene rang ai kau. Chidane anui, pa ring meeting a pa i rapui lei rang mak sui. I mi ziemmena pui lei, hera ne rangbe i a tew ku lei cheu da kane, peleu ruang ne rang ai dai ga, pa ze hera tingrangpui lei cheu sui. Pau ziegene, namai rei ge hangkat kat ne mâ ibe rang leu zu, i hera lei za ziemmena pau ma lei kane, pe tâtew ne hera leibe anui chî ke lei. Daze, namai, anui puipeu ting ge, hera ne ze mi lungkeu dibe ze, ngei lung lei keu da, gariamang keu da, haipau zu de nang keu da, anai pui keu da, pau suage zie nang keu lei cheu sui he. Hingdi bu kang ne ngau la lau wai. Ngau mei ngau mak se. Chine Hingdi bu du kuakpen ria nang gu ne na riam ramme. Chuna ne nai nu ne chi du lei ra ku da ga. Hingdi bu chî mi ra, leu chî mi ra. Chuna ne nai nu ne pezat ge leader, top leader chang ra hangge. Leisi chî bam su mi ki Hingdi chî ma leu chî mak tina. Sam ze sabe pro, petun nai di di sui anui ze. Chidaga pezat puipeu tew ra, ningnui chuna ne nai leader kibe chang ze, hai puipeu tew ra, suangme puipeu chang ra na, peleu rua du chi a nang gu. Chiziegene, ai nangnui suage i, hebang sabe ze, mera hangsam ne sa da, lulupui gau, nang hebang sabe ze, Hindu mpui tew ra nguai ra mei, hangsam a kacheu lei bam kau. Kane i ne sa de lei, Hindu mpui tew ra i nguai ra mak lei, kagene, hera kame leu kuak, hera kame gu hingde ge, hingde kuak ge, i ngua kuak kai gu lei. Hera kame gu hingde bu ge, sam pe kie dibe ramme rang ai dibe ge, pe gu hebang sa lia diu lei. Heleu gene pe kie dibe, pe pei heading rang ai dibe ram ge, pe gu hebang sa ze, nai kine de pere lung nai rabe gu ze, i kibe ze zina lung ge, chi ma leu si chi buipe chi la de kane, hênam gene bamme anui ra kama kekieme ne bam rei sui. Hega hênam ram pui hang ziegene, ya namai ya zuapat ku lei, i mâ chibe pui mak lei, kane, chî mak pui du, chî mak pui ne ngua chang lei sui, chî pui du, chî pui ne ngua da kacheube gum ze he. Chida ne nangnui sua sap kai da, daze mai hang a i ne i sa lua ya da. Daze, anui hena kakame ge, Anui pau, haipau ze du nang benai, anai pui ne, anui tingna mui ze bambe, ba hangge tewbi ena anui ba ze keneu kerei tew ta di ze, anui ena ka bam da, penai chai di bam leu se du, anui du pei ngua da bam ra, zai, anui du kibe na mai bei, anui ne keringbe rehei ge lungtau lu ze, tingmi set, deimi set, nai ki ne nai tui ra Tingwang ne hingde pei be lei gum ze. Anui gu guru du tua rai lang gu anui ze. Tingwang benai nga guru sam samrap kaibe ge, chau ze petau di lau kacheu kau, chau rangchi di se ge. Tingwang benai nga, keteitewbe peu sam samrap kaibe luage, chau du kelum rai ra lau. Guru. Tingwang a di de kane, ndamai peu de kane, michu keteiteipeu ne ga di za, Tingwang talame hangchang lak lei cheu kau. Chidane, Tingwang benai guru sam samrap kaibe luage du, mi gu guru, michu keteiteime du ze, suang rai ra lei cheu kau, kelum rai ra lei cheu kau. Chidane anui ra tam tat gu lei, chine, Tingwang ne sa lei, nang chu keteitewbui puipeu ga di zena, a lama cha ma lei cheu kau. Nang chu keteitewbui puipeu gai na, i ne tew kau kacheube kang ngangbe ruak kat tat lei. Kane, achu ketei pui ne rang ze, di ga, pe kang e bam sui anui ze. Chizene, mi gu guru chu anui kelum rai la lei. Daze haimena, na kahiang a, luaibe le tew ra hangge. Haimena mezui nta ze, mi ba lei kikeu ze tew lu. Namai i ne, lungsangdui ge, zai hebang ge sai ne, nangnui sui ze nangnui ba keu ai le lau, rang ai gu, nangnui ba ruai le lau, rang ngeu tew ze, keke ngeu tew ze, bi dane. Aya, mi ba ka rua ba, mi keu tew sang de lei, heba kepei chu de ga, ngka revival pa ka de lei, anui kacheube ram lei lamui. Kau tewbe revival pa lei ze ge. Hera ne anui ba teleu aibe ze, mi sui ze pechu tua ze, mi ba kekeu ra heleu, tew ra hangge mba ndamai ku se lei. Kane anui a kakedat ku heu. I ne aige sa ra ma sai gu, mi na chai di mai ne, he, a na lei, a na lei, acheu su lau ze kau bang ne rang ba. Mi ba kakekeu ba, mi sui ze kakekeu ku nung, mi sui sia ba kakekeu ku mak lei kau. Kane anui a kakedat sui. Mi na sai dane anui a mba kekeu sui he. Nga aigume ringting a lung se lau. Mi ba kekeu ra ba, Hera du tua ze mi sui ze kekeu ra lei ze gu. Kekeu ndu acheu se lau ze gu ni. He, nsama Hera du tua lei ze. Acheu cheu sui. Cheu mi cheu ma. Ngau lau ze ni he. Hangsam ze. Acheu la rei ni. A ka temi ku sui. He, temi mi temi ma. Temi sui he. Dan dai gume Hera du tua se anui ba ze. Aigum tua ra lei cha ni, Hera du tua ni. Ane luakia chu tua ne ngnui ba ze, tewmi tew mak mei i pie na ra nai na. A chi ze, tua ra tua rai lua cheu lak ne, kebi, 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 kebi. Na kai ra ai du a cheu lak te. Aigum ta ze lei. Chi ga hereu lak te aya, kakekeu ba pe ruang ga di ku lei che ku ra nga. Na Hera du tua na, aigum ze hereu hi a lei che ku ni. Chi mei. Tau mi tau ma se. Aize wa chube a sui katemi gua ma sui, nang lai ngba le lak sang tau de me. Kane Hera du tua ze ng sui di na, nang kareube chi ta di Hera du gum tua lei che kau. Daze haimena sap chu kamai du kei. Nai pui ra ni pui du tua ra, zai pechu, anui du ngua da ra ki ra, na ka na langbe hi ge. Apui ra ni ga din niu, apui ra ni ga din niu, pui leu tua da. Mesum pung bau ze, leu rau ze, mesum a tei a da. Mesum tei ma ruak chum rui ne tei di ga, anui gu ze, pegut ka tei pa mak mak ka, chena, nui ba lei ketua lei se, a rangge. Lua mengeu nui. Ruak mengeu tew ai lo, mesum pungbe leu rau ze pung ai lo. Ai le mesum pung bau lei ze, i ai a bang ge mesum pungbe a pau karega ku lei cheube lu tau gu nui. Ya mesum pung a ngau rong sai na Hera du neibe chang mak ku rei da. Neu reu le le mesum pung ai lo. Mesum pung bau du leu rau ze ni pung chu ra ke da. Sui sang da, hai nang tau ka mai do. Na ka hi anga nei gun ta ke hi, nrang ai bele gum ze, na ka anui pui, hai pui ze, hai pau ze du nang zai. Anui pui ra anui pui ne, anui ting nang mui be gene, anui dun ri pe kai, ze anui meramme ba kang gene, bam ta di ze anui sui ning te ze bam ra hang. Penai ne kahame ki ga lei ze, nggi gai, zai chirin ne mak ze, kacham chambe namai anui, hena ringting ge kahame ba kang ge bam ta di se du, anui meram ba kang ge bam la rei, chine nang i anui namai, mi lung tew ze bam ra, Nagaland ge Zeliangrong tew ze bam dim bau lei ze, meram ba kang lamui rei. Namai anui Dima Hasao ge bam bau lei ze, anui meram ba kang ge bam lamui rei. Manipur ge bam dim bau lei ze, meramme ba kang ge anui bam la huak rei sui. Anui sui ning tew ze ngka ria ngau ma la rei sui. Ngau di mei? Ngau ma rei sui. Ni ga anui a guang tew ra lei chu kau. Nane guang tew ra ba hangge ze. Rani pui gau, nang ba di leu se du. Aning name ze nang ne ngua dai bam lau, kacheu sui ngka. Zai, nang ga di bam leu se du. Apau ze du nang gau. Nang lui na, nang ne, anui ra kame lei nang ge, kibe hingnam gai lau, ze anui na ka ki da. Zai apeu Tingwang gau. Anui ne tingmi se de mi se. Nai ti lu ze heguang ra nang pei bu lei gum ze, anui ra kame dage, keringbe rehei, kacheube ze, i langbe rehei ze, anui hangge ndamai lau ze, chuna anui pechu tua ze kelum mai da, daze pau lui gum ze, pa nggia bibe ziegene, anui ta dua i ze, chuna du anui tew ngam lu da, hena hi hang ai ne sau da, daze, namai gu hi ge, i ne saibe luage du, i mâ chi nding lu ma, lei lei i chibe na de nangnui du nziaibe luage du, mei zai pum se ge bam ziegene, nangnui kinneube sai bam la lei du, nangnui ne lunai, mera puipeu ne lunai, zai sai dibe ge petâu lei di za, namai gene, hena gene, anui ringting ge, ibe kim ge kim chu ai lu ze, anui ringting ge siabe tâtew dai mak ge, anui gu five sense control tew lu ze, hera kaka'nchibe ge wangchang lu ze, Tingwang ning ge lung ai ra, aige anui lu tei ra, pibang tew ze, namai gene tatchu kelei, chibe anui da kie lu ze, i namai hangge sam kuleibe tew da, daze mau mi le nangnui ne lunai, mera puipeu ne lunai, lu ze aige, namai hang i sam luibe tew da, haimena chu kelum na nai.